Kuórum de funsionamentu, de deliberativu, maibé tanba opozisaun mak halo proposta barak iha Prezidénsia da Repúblika ne'ebé ita hein uitoan, maibé iha pedidu pontu de ordem, señór deputadu Patrocínio dos Reis. Obrigadu, señora Prezidente. Ha'u foti pontu de ordem para antes atu tama ba diskute proposta sira ba Prezidénsia da Repúblika nian. Ha'u nu'udar proponente ba propostas 88 i assim, ho propostas errata, ha'u deklara atu retira propostas ida-ne'e para depois la presiza tama ba debate. Obrigadu. Entaun, hodi nune'e, proposta númeru 88, proponente retira. Ne'ebé governu mós la presiza hatán ba 88, inklui nia errata ne'ebé ohin halo. 88. Tuirmai, señór deputadu ba pontu de ordem, señór deputadu Domingos Augusto Decker. Obrigadu ba oportunidade, Sua Exelénsia Prezidente. Ha'u ba direta de'it. Atu, maske ha'u haree proponente sira seidauk mai, proposta ba Polísia Nasionál Timor-Leste, númeru 58, 67 i 80. Atu informa katak proposta tolu ne'e sei akumula iha proposta, pedidu de adisionál 30A. Tanba ne'e karik bele ami husu para proponente sira retira proposta tolu ne'ebé iha ligasaun ba Polísia Nasionál Timor-Leste. Obrigadu. Orsida, kuandu proponente sira mai, mak ita-boot ko'alia, porque ha'u la iha kompeténsia atu bá hasai, sira la iha ne'e. Ne'e mak ohin ha'u hatete ita hein uitoan. Iha tan pedidu pontu de ordem, deputada Olinda Guterres. Boa tarde, señora Prezidente. Sai. Señór Primeiru-Ministru, maluk deputadus, deputada sira. Señora Prezidente, ita-boot mós iha ne'e kleur ona. Ha'u foin tinan hitu ba ualu. Uluk, ida-ne'e ha'u kala repete ba ne'e dala rua ona. Kuandu 3 horas, ohin dehan 3 horas. Se 3 horas la mai, ita hein de'it ida-ne'e. Se ne'e sira la mai, ita la halo buat ida. Hein to'o kalan. Dada tempu. La'o daudauk sai mai iha, la'o daudauk ona. Husi sira mai bá mas se proposta la liu ida. Señora, kontinua, haree fali ba seluk. Ida-ne'e hein sira aban mai karik mak ita diskute. Obrigada. Ordem sekuensiál mak PR nia proposta, ninia orsamentu uluk ne'e, señora deputada. Se proponentes la iha ne'e, la retira, ha'u labele halo buat ida, ita tenke hein. Ne'e mak ita tenke pasiénsia, hein uitoan, sira mai sira retira hotu ita agradese. Mas senão, ita bá votasaun depois de governu hatán tiha, deputadus iha na'in 11 mak ne'e rejista atu intervein. Se sira retira, ita la vota. Mas se la retira, ita tenke bá votasaun, é normál. Ne'ebé dala ida tan ho respeitu, ha'u labele viola iha asuntu ida-ne'e. Muito obrigado. Se fosse Eguião hatete dehan halo tiha proposta la iha ne'e, ha'u mak retira hotu, oh, ne'e di'ak liu. Não está, mas não pode. Pontu de orden, señora deputada Cedeliza Faria dos Santos. Muito obrigada, Prezidente. Ha'u-nia boa tarde ba ita-boot, Primeiru-Ministru, no ba ita hotu. Prezidente, ha'u hanoin tanba rejistu ona ba intervensaun barak loos, karik ita sei bele avansa tiha ho intervensaun deputadu sira ne'ebé mak iha. Depois, orsida mai sira retira ka la retira, ne'e kestaun seluk ida. Ha'u fó hanoin de'it, mas desizaun Prezidente nian. Obrigada. Essa ne'e, señora deputada, ha'u respeita tebes ideias, mas ohin kan ha'u hetan krítikas tanba fó sala tiha ba proponente sira ko'alia tiha hotu, depois governu, ba deputadu sira intervein, mak foin fó ikus ba governu. Ne'ebé ita espera katak ita-nia kolega sira bele mai, para ita bele hahú, at least iha reprezentatividade iha ne'e, com certeza ke ha'u sei fó ba oin, tá bem? Señora deputada, muito obrigada. Distintus deputadus, ita iha 43 deputadus, iha reprezentatividade iha bankada. Ha'u fó kedas ba governu, señór Primeiru-Ministru, ho restantes membros do governo, atu hatán ba distintus deputadus sira. Ne'ebé proposta barak, ha'u fó tempu ba ita-boot sira. Obrigadu. Ha'u-nia respeitu ba Prezidente Parlamentu ho meza, distintu deputadu ho deputada sira, Primeiru-Ministru, membru governu, i ba rona-na'in sira hotu, média, ita hotu ne'ebé ke prezensa iha ne'e, boa tarde ba ita hotu. Ya, atu dehan katak orsamentu ne'ebé mak koloka ba Prezidente da Repúblika, ne'e liu tiha ona husi diskusaun ida ne'ebé ke detail, tais ona, iha KRO, iha aprova ona iha Konsellu Ministru, i orsamentu ne'e iha fatin para atu bele apoiu ba iha Prezidente da Repúblika. Primeiru, apoiu sosiál ne'e iha lei orgániku Prezidente da Repúblika iha hela, para atu bele apoiu ida-ne'e. Iha inisiativa Prezidente ne'e iha pontu haat importante ne'ebá, ida apoiu liu ba inkluzivu sosiál, ne'ebé mak hotu hatene katak iha asesór Gaspar mak iha hela Palásiu Prezidente para atu haree tau matan ba ida-ne'e. Prezidente mós promove fraternidade umana ho rekonsiliasaun. Entaun, iha programa lubuk ida mós liga ba advokasia, formasaun, promosaun kona-ba valores sira-ne'e. Tanba agora mós ita tau ona iha kurríkulu estuda, eskola para atu haree liu ba fraternidade umana ne'ebé maka ita rasik aprova iha, ratifika iha Parlamentu Nasionál. I depois iha eskola infantíl ida ne'ebé maka iha mós Prezidente Repúblika. I depois inisiativa empoderamentu ekonomia ne'e hanesan fó formasaun, advokasia ba, liuliu ba inan-feto sira. I ida seluk maka ohin data ida ne'ebé maka ita dehan katak 2024 ne'e, ne'e ajusta duni, ne'e sala, la'ós 2024, ne'e 2026. Ne'e atu halo simeira ba laureadu Nobel da Paz, ne'ebé maka atu halo iha 2026. I depois dapur ba povu ne'e ida iha Palásiu duni, ida iha Labe, ida iha Hera, ida iha Bidau, ida iha RAEOA. Ne'ebé maka normalmente la'o nafatin. Inisiativa prezidente ne'e sempre iha kooperasaun ho membru governu sira. Hanesan foin daudauk, por ezemplu, atividade iha Rabilau, ne'e servisu hamutuk duni i Sekretáriu Estadu Kultura i Arte i Kultura maka toma responsabilidade ida-ne'e. Liubá, por ezemplu, iha konferénsia internasionál ida ba laureadu Nobel intelektuál, Nobel Siénsia, ne'e lidera husi ensinu superiór. I depois i liga mós ba desportu, ne'e lidera husi Ministériu Juventude i Desportu. I ligasaun ba atividade balu ne'ebé ke ba edukasaun, ne'e direta ho koordena ho Ministru Edukasaun. Entaun, ha'u hanoin katak la iha problema ho orsamentu ne'ebé mak koloka iha Prezidente da Repúblika, la iha problema ho sistema semiprezidensialista, tanba ita hanoin katak Prezidente da Repúblika eleitu direta i tanba ne'e maka nia iha responsabilidade duni para atu promove pás, sensibilizasaun ba populasaun para i depois transforma ba sivilizasaun ne'ebé ke di'ak liu, ne'e duni ne'e kompetisaun Prezidente da Repúblika nian. I tanba ne'e maka la iha, se bele husu ba deputadu sira ne'ebé maka halo proposta, dada tiha fali proposta ne'ebé maka hato'o para atu hako'ak Prezidente Repúblika ninia orsamentu. Ha'u hanoin mak ne'e de'it, obrigadu. Se resposta mai ida-ne'e. Ha'u fó ba intervenção dos senhores deputados. Ha'u husu señór deputadu Antoninho Bianco. Obrigadu. Boa tarde, Prezidente, komponente meza, Primeiru-Ministru, membru governu sira, maluk sira hotu. Ha'u halo komentáriu ba proposta ualu, vezes 3 minutos. Bele ka? Tanba kada proposta ha'u 3 minutos. Obrigadu. Señór deputadu, kan ita hatene ona, ohin komenta tiha hanesan proponentes sira, ita-boot komenta ba ida ne'ebé maka axa katak iha relevánsia. Se halo hotu, entaun são quantas propostas? São nove propostas. Vezes 3 minutos são, faça as contas, meia hora ba ita-boot de'it. Sira seluk halo nusá? Ne'ebé ita iha toleránsia ba malu, ita komenta ba malu, seluk husi ba sira seluk. Ha'u agradese ita-nia konsiderasaun. Muito obrigado. Obrigadu. Liga proposta 48. Ho respeitu, ita atu harii dapur ba povu ne'e maka ita problema. Halo diskriminasaun, dapur ba ema balu de'it iha Dili. Povu barak ne'e ita em nome do povo, maibé halo dapur fali iha prezidente nia fatin. Ne'e la iha fatin para atu tau ida-ne'e. Tanba ne'e mezmu ke vise-primeiru-ministru hatete ne'e, labele halo diskriminasaun, aloka osan dapur ba povu, maibé afinál la iha dapur ba ema balu de'it iha Dili ne'e. Ne'e prezidente ba ema hotu ka prezidente ba ema balu de'it iha Dili ne'e? Ne'e mak ami kestiona. Tanba ami dehan ita labele em nome do povo halo projetu ida ba fali iha parte ki'ikoan ida. Tuirmai, kona-ba kestaun de proposta númeru 49, ha'u la to'o minutu ida balu. Mas prontu, estabelese bilaterál relasaun ne'e. Ha'u hanoin loos ona, ohin loron ne'e, ema ne'e globalizasaun informasaun i teknolojia mós maka'as liu ne'e. Baibain ne'e, ita bele uza lalika viajen ba dook, maibé bele ona tama kontaktu. Tanba ne'e mak kustu sira ne'ebé ke labele beibeik ne'e, ita bele diminui ne'e. Tanba uma parte ida kontribuisaun prezidente atu bele dehan oinsá mak halo poupansa. Poupansa importante, apoiu mós governu para ita buka osan ne'e la fasil. Mas gasta osan ne'e, maka hanesan buka osan ne'e la fasil, gasta osan ne'e fasil fali. Tanba ne'e mak ita dehan prezidente, xefe Estadu tenke mós haree konsiderasaun asuntu sira-ne'e importante. Kona-ba sestu proposta 50, ne'e kona maratona. Ha'u hanoin ita tenke labele prezidente la halo maratona ne'e. Di'ak liu fó ona ministériu ida ne'ebé ke sekretáriu Estadu ne'e agora promove ba ministériu ne'e, sira mak halo servisu ne'e. Ne'e para kuandu avaliasaun servisu. Osan lalika dada ba, orsida ami atu avalia sé. Ba ministériu mak la iha kapasidade ka ou prezidente fali? Entaun kestaun ida-ne'e mak ami kestiona. Labele ita ida-idak hakarak sai ezekutivu. Di'ak liu sai membru governu de'it duké sai prezidente, maibé maratona mós ita mak atu halo hotu. Tanba ne'e mak ami foti proposta ida-ne'e para atu fó hanoin ba povu. Maratona ne'e sebetulnya ministériu balu maka iha kompeténsia ida-ne'e. Lalika ba fali prezidente nian. Prontu, hirak ne'e ami-nia hanoin katak kontribuisaun ne'ebé ke ita presiza haree. Se la konsidera mós la batia tanba ne'e kan iha ne'e maioria mak determina ne'e. Maibé ita hakarak hatete katak Estadu ne'e órgaun soberanu ida, xefe Estadu ne'e labele akumula servisu ezekutivu nian. Ezekutivu sé mak lidera, ne'e maka Primeiru-Ministru. Ne'e Konstituisaun prevee jestór administrasaun ka, jestór saida de'it ba iha rai-laran ne'e, ne'e maka ha'u hanoin ita dehan la'ós prezidente. O jestór ba atu andamentu ezekutivu nian iha Primeiru-Ministru, Primeiru-Ministru delega kompeténsia tomak ona ba iha membru governu. Ne'ebé prezidente atu foti fali kompeténsia seluk mai fali ida-ne'e maka ami mós kestiona. La'ós hirus, maibé hanesan fó hanoin katak buat ne'ebé ke la'ós nia papél, la'ós ida-ne'e. Prontu, hirak ne'e maka ami-nia konsiderasaun fó hanoin ba governu, apoiu governu ne'e. Iha parte ida-ne'e, i prezidente tenke dehan labele nia papél ne'e, papél oin seluk, ne'e? Papél ida ba fali ezekutivu ne'e. Se lae uma dignu mós prezidente halo, i ou estatál mós halo, i vise-primeiru-ministru halo, ida-idak uma dignu ne'e karakter la hanesan hotu. Tanba ne'e maka uma dignu ida se ne'e mós prezidente halo hotu. Entaun prezidente kuaze asume kapasidade hotu kedas para atu be governante sira-nia servisu mós sira tama hotu kedas. Ne'e maka ami fó hanoin. I aproveita mós hodi hatete ba vise-ministra Finansas nian, ita-boot nia resposta ohin la loos, tanba fundu rezerva kontinjénsia agora de'it foin maka 2% de'it. Totál orsamentu 45 milhões, ne'e signifika ho totál OJE agora ne'e kompara ne'e 2%. Signifika ohin ne'e de 15 milhões ne'e tama seidauk to'o. Tanba 5% hosi Orsamentu Jerál Estadu ne'e, signifika nia bele hetan nia 110 milhões 734 mil 459 dólar e ponto 75. Signifika ke ohin ne'e tama mós seidauk to'o ida. Ne'ebé ita-boot ninia matemátika ne'e ohin ne'e ha'u atu rebate, maibé agora mak rebate duni, tanba fundu rezerva kontinjénsia ne'e to'o agora de'it 2%, seidauk to'o 5%. Tanba ne'e maka ohin ne'e resposta ne'e la iha dalan duni. Maibé prontu, ne'e mak dehan loos be ohin la iha fó tempu. Ha'u-nia hanoin mak ne'e, Prezidente, i hanoin ne'e karik balu dehan gosta, balu la gosta. Maibé ida-ne'e mak hanesan kontribuisaun pozitivu ida para atu poupansa orsamentu i kada órgaun ezerse nia servisu. Labele dun malu fali, labele tau fali ida-idak nia ezekutivu mós prezidente halo, i prezidente mós sai fali hanesan ministériu sira ne'ebé atu hala'o servisu. Obrigadu barak. Muito obrigado. Tuirmai, senhor deputado Natalino dos Santos. Sin, obrigadu ba tempu. Boa tarde ba señora Prezidente, ba señór Primeiru-Ministru, membru governu, distintus deputadu sira. Ha'u às vezes admira ho kolega sira. Kuandu Prezidente da Repúblika halo atividade, halo diplomasia ba polítika esterna atu ajuda Estadu ida-ne'e, ita kestiona. Agora Prezidente atu hakarak hela iha rai-laran para depois halo atividade hodi tun ba baze, ba hasoru nia povu sira, mós ita kestiona. Ha'u la hatene kolega sira hakarak saida. I Prezidente, hanesan Prezidente, xefe do Estadu, hanesan aman ba nasaun, atu garante unidade nasionál. Nia tenke iha mós direitus balu para oinsá nia bá kraik ne'e atu halo asaun sosiál ruma. Se agora se Prezidente bá iha foho, maka iha povu kbiit-laek ida mai ko'alia ho nia dehan nia terus, nia susar, oinsá Prezidente da Repúblika ida nia atu responde? Ka presiza nia tenke halo fali resposta, halo proposta ba ema, ita-nia sidadaun ida ne'ebé ke presiza duni hetan tulun, tenke mai to'o governu. Epá, ita tenke sériu haree asuntu sira-ne'e. I Prezidente nia atividade sira-ne'e ita haree katak durante ita kestiona hela. Hanesan ohin señór Vise-Primeiru-Ministru esplika klaru tiha ona. Iha ne'ebá mós iha atividade ida fó mós prioridade ba empoderamentu feto sira-nian. Tenke haree ho asuntu sira-ne'e. Ita haree katak atividade ida maratona ne'e atividade ke importante tebetebes atu koñese lori Timor ba mundu. Labele dehan ita bá de'it iha liur mak lori Timor ba mundu, mas atividade sira-ne'e bele dada, atrai ema katak Timor mak ne'e. Ha'u haree katak nia benefísiu ba atividade sira-ne'e importante tebetebes. Ha'u admira kuandu prezidente halo vizita ba liur, ita dehan prezidente bá harau tiha ministru negósiu estranjeiru ninia knaar. Agora prezidente halo nia atividade sira, programa sira ida-ne'e. Tanba ne'e ha'u husu kolega sira, ita tenke onestu. Lee didi'ak artigu 145, ne'e kompeténsia do governu para atu halo. I antes de orsamentu ne'e lori mai ne'e prezidente, prezidénsia mai tuir tiha prosesu tomak iha CRO, halo aprezentasaun, sira aprezenta sira-nia programa atividade i governu aseita. Lee didi'ak artigu 115, ne'e mak knaar ne'e knaar governu nian. Agora, kolega sira kestiona, lee ita-nia kompeténsia ne'e buat seluk ida. Agora, se orsamentu ne'e governu lori mai, tanba liu tiha husi prosesu ida, governu tenke lori mai aprezenta iha Parlamentu Nasionál, tanba haree katak atividade sira ne'ebé, programa sira ne'ebé Prezidénsia da Repúblika aprezenta ne'e, programa ida ke propo Se nia dehan loke dapur ba ita-nia oan sira ne'e, povu nia oan. La sala ida a não ser ita aprova osan ne'e, prezidente tau fali ba bolsu, ka halo fali atividade sira seluk. Ida-ne'e mak ita kestiona. Mas ita tenke hatene katak nia prezidente da Repúblika, nia tenke halo atividade ruma. Nia haree katak atividade ne'e atu kria pás, estabilidade, kria ambiente. Tanba ita ezije ba nia dehan nia maka garante unidade nasionál, tenke atividade duni. Tanba ne'e kolega sira, ita onestu. Ha'u apoiu tebetebes atividade prezidente nian para fó fatin, fó tempu ba nia, para nia bele halo oinsá atu bele komunika ho ninia povu sira, atu bele hasoru nia populasaun sira, atu ko'alia, atu rona nia populasaun sira, karik ita sira la hetan, hanesan lejizladór la hetan, governu la hetan, bele liuhusi Prezidente da Repúblika hato'o. Muito obrigado, senhor deputado. Tanba ida-ne'e ha'u haree katak la iha fatin, ha'u husu kolega sira di'ak liu retira. I orsamentu sira ohin ita-boot sira ko'alia kona-ba atu hasai tau fali polísia, ne'e iha proposta seluk ke akumula tiha ona, to'o iha ne'ebá mak ita diskute. Ne'ebé ha'u haree proposta sira-ne'e la iha fatin, i proposta sira-ne'e hanesan retórika de'it para atu mai sobu, atu bongkar tiha be ema, programa ne'ebé planeadu tiha ona, atividade ne'ebé planeadu para depois atu hala'o. Ne'e de'it, obrigadu, señora Prezidente. Ya. Distintus deputadus, se hotu-hotu ko'alia liu 3 minutos, tanba propostas barak, ha'u susar atu jere meza, ita la sai husi ne'e. Ita foin primeiru dia, foin iha Prezidénsia da Repúblika de'it. Ne'ebé ho respeitu tomak, mai konkorda, la konkorda, ita bele haree depois. Tuirmai, señora deputada Lídia Norberta dos Santos. Obrigada, señora Prezidente. Ohin halo proposta ida 58, i ami halo fundamentasaun tiha ona, maibé ha'u hakarak nafatin intervein ba iha proposta sira seluk, tanba ami haree ona iha be submisaun de informasaun ne'ebé maka hatama mai iha governu ne'e, kolega sira bele fundamenta didi'ak husi bankada governu, hanesan kolega deputadu ohin foin ko'alia, nia fundamenta kapás tebetebes, mas kuandu ita bá fila fali iha dokumentus ne'e, dokumentus de submisaun husi prezidénsia ne'e, tudo é desatualizado. Prezidente tau osan ba 2026, maibé atividade ezekutadu iha 2024, 25. Ne'e la'ós akontese de'it ba proposta 58 ne'ebé mak ami aprezenta, maibé propostas de alterasaun sira seluk. Ha'u fó ezemplu konkretu, proposta 49. Se ita-boot sira bá iha proposta 49, iha ne'ebá mós hanesan. Atividade ezekutadu. Ida fali tan, buat ida vizita de Estadu ne'e, país ida seluk mak konvida ita mak ita bá. Be ita bá vizita de Estadu tinan ida, vizita de Estadu ba nasaun ida dala rua dala tolu ne'e, ne'e ita dezigna vizita de Estadu ka nusá? I baibain iha Parlamentu ne'e, kuandu ita halo asentimentu ba Prezidente da Repúblika, deputadu sira klasifika dehan, olha, ida-ne'e vizita de Estadu, ida-ne'e vizita de privadu. Públiku hanoin dehan katak vizita privadu ba atende organizações regionais é por custa próprio do senhor presidente, mas afinal não. Também, Estadu ida-ne'e fó orsamentu para hodi bele kusteia buat hotu. Ne'e kestaun ida. I kestaun ida liu importante liu, ami hakarak rona nafatin señora Ministra Finansas. Ami hakarak husu. Iha CROP ne'e ita-boot sira ohin dehan katak nonu governu hakarak halo jestaun ida ke efisiénsia. Mas agora mós uma hanesan ne'e pergunta ba ami, mane, CROP halo duni servisu ka lae? Be agora Prezidénsia da Repúblika nia servisu dezatualizadu hotu ne'e. Dadus ne'ebé mak fó mai, husu fundamenta para atu fó osan iha 2026 hodi ezekuta ninia atividade, nia kaer fali ba atividade ne'ebé mak ezekutadu tiha ona. Ou falla iha Prezidénsia da Repúblika, ne'ebé maka funsionáriu sira ho asesores ne'ebé mak barak, Estadu investe orsamentu boot iha instituisaun de Estadu ida-ne'e para hodi bele halo servisu, mas afinal de contas, sira mós ka la hela dezempeñu di'ak. Ami hakarak hetan esklaresimentu ida klaru liuhusi ne'e. Falla ne'e iha ne'ebé, iha Prezidénsia da Repúblika rasik ka, iha ita-boot sira rasik? Tendo em conta que governu dehan hakarak dehan katak halo jestaun de finansas públikas di'ak. Maibé ita bá avalia dadus sira-ne'e la iha hotu kedas. La'ós dehan katak ami seda, ita-boot agora ko'alia daudaun, ita-boot bá haree livru planu asaun anuál be ida be A nian ne'e, A ka um ne'e, bá haree iha ne'ebá. Ha'u la temi pájina, ha'u lakohi temi pájina. Se ita-boot sira hakarak temi, mós bele temi. Iha ne'e ha'u tau, iha ne'e, iha pájina 23. Mas antes de 23, hahú kedas husi pájina ida ne'ebé mak, pájina 19 talvez, ne'ebé mak hahú husi Prezidénsia da Repúblika, ita-boot bá haree hotu kedas. Ita-boot bá haree iha meta ne'e, ho pontu de partida sira-ne'e, falla ne'e iha ne'ebé? Tenke esplikasaun para bele fundamenta katak Ministériu das Finansas hakarak halo duni jestaun de finansas públikas ida di'ak. Tanba prátika ida-ne'e tudu ao contrário. Obrigada. Obrigado. Tuirmai, señór deputadu David Dias Ximenes. Obrigadu, Prezidente. Ha'u signatáriu ba proposta 67 e 58, ha'u la hakarak. Ita-boot haree took. Ha'u iha de'it, ha'u kaer 67 fali. Loos ka? Ita-boot intervein hanesan proponente ou uma intervenção como um deputado? Tanba ha'u hanoin katak ba proponentes liu tiha ona. La iha buat ida. Ya. Ha'u proponente liu tiha ona, entaun ha'u lalika proponente tiha fali. Mas ha'u proponente ba proposta númeru 67. Ne'ebé orsida mak ha'u atu ko'alia. Muito obrigado, Prezidente. Tuirmai, señora deputada Cedeliza Faria dos Santos. Muito obrigada, Prezidente. Prezidente, ha'u haree iha proposta ne'ebé mak ohin ita-nia proponente sira ko'alia tiha ona, husi proposta ualu, tuir loos sia, tanba proposta 88 hasai tiha ona. Ha'u haree katak iha proposta balu ne'ebé mak proponente sira hakarak hasai tiha de'it. Orsamentu husi Prezidente nian, ita haree husi proposta 48, 51, 52 ne'e, proponente sira-ne'e hasai tiha de'it. Agora, ha'u nota mós iha proposta númeru 49, 50, 58, 76, 85, aloka fila fali ba ministériu sira ne'ebé maka, wainhira ita haree iha livru sira-ne'e, programa sira-ne'e alokadu hela iha liña ministeriál sira-ne'e. Tanba ha'u haree husi proposta 49 tau ba PSIK, númeru 50 tau ba Ministériu Justisa, husi 58 tau ba Ministériu Interiór, ohin hatete nia preokupasaun ne'e barak loos, maibé montante ida tau ne'e 25 mil de'it. Iha mós tau 60 mil ba SEI, 25 mil ida tan ba SEI, ne'ebé mak ohin proponente sira hatete. Totál ne'e 820.900 dólares. Ita haree hanesan karik deputadu sira hakarak hasai mós tiha fali osan husi Prezidente nian. Tanba ita konta persentajen karik, proposta sira-ne'e hotu kuaze hasai 7% husi ba Prezidente da Repúblika nia osan, tanba ne'e mak ha'u hanoin katak di'ak liu proponente sira dada tiha, se la dada karik ita lalika vota a favór ba proposta ida-ne'e. Ha'u mós lamenta uitoan iha proposta númeru 85, ohin proponente hatete ona katak iha erru ida iha ne'ebá, tanba ita hasai tiha 25 mil, no via ita aloka fali 25 mil, mas ita aloka de'it 25 dólares. Ida-ne'e diferensa ida boot loos. Ohin proponente relata tiha ona, mas normalmente atu substitui proposta ida, ita presiza proposta de substituisaun. Mas tanba ha'u hanoin katak orsida ita vota mós sei la pasa ida, be la iha problema ba ami halo redasaun finál ida. Tanba ne'e mak ha'u la konkorda ho proposta númeru, iha proposta ualu iha ne'e, ne'ebé mak atu hasai tomak, hasai kuaze 7% husi Prezidente da Repúblika nia orsamentu, ida-ne'e hanesan ita mós órgaun ketak ida, mas ita bá sobu fali Prezidente Repúblika ne'e. Tanba ne'e mak ha'u prefere proponente sira retira tiha de'it. Obrigada. Tuirmai, señora deputada Mariquita Soares. Obrigada ba oportunidade. Boa tarde ba Prezidente, ho kompozisaun da meza, Primeiru-Ministru, ho nia membrus governu tomak. Ha'u sei ko'alia kona-ba 85 ninia, proposta 85. Iha 85 ne'ebé mak ohin ha'u-nia kolega, ha'u-nia kamarada Nurima hatete ona katak Prezidente Repúblika tau ninia osan ne'ebé maka la presiza tau osan ba iha ezekutivu ninia tanba bainhira Prezidente Repúblika halo servisu ezekutivu nian hatudu ba mós Prezidente la konfia governu atu halo ninia servisu, tanba ne'e maka ha'u hanoin osan ne'e tau ba iha Sekretáriu Estadu Inkluzaun hodi prepara polítika ba lejizlasaun ninia. Tanba sá mak ha'u hanoin ida-ne'e importante, tanba hanesan ohin hatete ona katak asédiu seksuál ne'ebé maka mosu iha fatin-fatin, mosu iha públiku, iha merkadu, no mós iha eskola, no mós iha instituisaun seluk ne'ebé maka akontese dala barak. Maibé ema ladún tau atensaun ba ida-ne'e. Tanba ne'e mak ha'u hanoin osan ida-ne'e importante tebes para atu bele tau mós ba iha CI para atu bele haree ba asuntu ida-ne'e. Tanba sá, tanba ita haree dehan katak Estadu presiza tau atensaun no sériu ba garante fatin servisu, fatin públiku no kampus ne'ebé seguru ba ema hotu. No ami, no ha'u fiar katak ita sei garante katak ema sé de'it, hahú husi líder sira, hahú husi polítiku sira, hahú husi ema hotu-hotu ne'ebé mak iha autoridade, iha devér atu serví povu, labele uza sala ninia podér hodi halo asédiu seksuál ne'e iha fatin sira ne'ebé maka iha. Tanba ne'e maka ha'u hanoin ne'e importante tebes. Obrigada wa'in. Tuirmai, señora deputada Maria Teresa Gusmão. Obrigada, señora Prezidente. Boa tarde ba ita-boot no kompozisaun meza. Exelénsia Primeiru-Ministru no Segundu Vise-Primeiru-Ministru, nanain sira. Ha'u fó ha'u-nia hanoin kona-ba proposta 48. Husu atu proponente sira retira tiha proposta 48 tanba razaun ida. Ha'u hanoin la sala se Prezidente Repúblika halo open house, festeja ksolok, fraternidade no empate ho ninia povu sira iha loron boot de'it. Aktus open house hatudu Prezidente Repúblika nu'udar líderes polítiku, maibé umanu mós, maibé mós umanu hakbesik ba nia povu sira. Rua, proposal 48 atu husu hasai osan ba etu bikan ida de'it ba loron ida ba ema vulneravel, ba atividade Prezidente Repúblika ne'e diskriminasaun no injustisa sosiál. Será que segunda, tersa ita halo intervensaun em nome povu kiak no mukit? Tanba MSSI ne'e programa kontinuidade, maibé iha Prezidente Repúblika ne'e eventuál de'it. Lima, tolu, hahán bikan ida no bebidas lata ida de'it iha loron ida de'it la fó impaktu ba saúde, maibé impaktu psikolojia, kariñu no fraternidade boot liu. Tanba ema kiak hatene nia limitasoens, no ema riku hatene ninia priviléjiu. Tanba ne'e husik ba Prezidente Repúblika fó ninia priviléjiu ne'e ba ema hotu halimar no haksolok iha Palásiu Prezidente Repúblika, tanba ministériu ida-idak ninia programa iha ona no nia orsamentu rasik mós iha. Prezidente Repúblika ba rai-liur vizita traballu ita dehan gasta povu nia osan. Maibé Prezidente Repúblika festeja povu nia osan atu halibur povu, ita dehan ne'e diskriminativu. Tanba ne'e, fó sujestaun de'it ba Gabinete Prezidente da Repúblika atu iha igualdade, ita halo mós dapur povu ne'e bele troka hale'u munisípiu iha territóriu laran tomak. Hanoin ida-ne'e de'it, obrigada. Tuirmai, señór deputadu Luís Caldeira. Obrigadu, Prezidente. Uluk nanain agradese ba Na'i Maromak tanba ho nia grasa, ho nia bensaun ita bele debate orsamentu ida-ne'e ho di'ak. Ha'u-nia respeitu ba Prezidente, ho kompozisaun da meza, Exelénsia Primeiru-Ministru ho vise sira hotu, membru governu sira, distintus deputadus sira hotu. Boa tarde. Iha programa orsamentu ba iha Prezidente da Repúblika ne'e feitu tiha ona, ita hetan esplikasaun klaru ona hosi Vise-Primeiru-Ministru, ne'ebé esplika detalladu tiha ona, ne'ebé tuir loloos lalika halo komentáriu. Maibé ita atu hatete de'it katak ne'e nia alvu ne'e ba mós iha rurais ne'ebá. Ba ferik-katuas sira, ba iha defisiente sira, ba labarik sira, ne'ebé labele hanoin, horibainhira iha relatóriu orsamentu hosi Palásiu Prezidente mai, Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru maka aprezenta ne'e ho tan vídeo, buat hotu kompletu ke nia atividade la'o di'ak. Ne'ebé atu dehan de'it katak proposta sira-ne'e la iha fatin atu ita aprova, atu nune'e ita fó kompeténsia ou knaar ba prezidente atu halo nia servisu ba iha baze. No mós ita kuandu nia sai ba liur, ita dehan, ou ita kritik dehan, oh, ne'e ba pasiar de'it, la iha hodi benefísiu. Entaun, ita tau orsamentu para nia tun ba baze, halo servisu. Ne'ebé ho nune'e ita, ha'u sente katak proposta sira-ne'e la hetan fatin, di'ak liu husu ba proponente sira atu retira tiha proposta sira-ne'e. Obrigadu. Tuirmai, señór deputadu Luís Roberto. Prezidente, ha'u retira, kolega sira ko'alia hotu ona. Obrigadu. Muito obrigado. Tuirmai, señór deputadu Mariano Malik. Obrigadu, Prezidente, ba tempu dala rua. Loos ha'u retira, maibé ha'u fomenta de'it proposta 58. Proposta 58 ko'alia kona-ba sai osan husi Prezidente da Repúblika ninian, ne'ebé mak planeadu husi Prezidente da Repúblika, mai atu hasai tau fali ba iha PNTL. Maibé ha'u haree iha Orsamentu Jerál do Estadu 2026, governu iha boa vontade, iha paixaun di'ak, tau ona osan kuaze 121 milhões ponto 72 ba iha parte seguransa, PNTL nian, i mós oinsá mak atu harii, hadi'a di'ak liután PSIK, ne'ebé mak ohin sita iha proposta ne'e. Maibé proposta 58 halo ha'u hanesan tristeza uitoan, nu'udar timoroan, ita loloos ne'e orgullu bele iha Prezidente Repúblika ida ne'ebé maka ho nia aparénsia mundiál, ne'ebé maka hetan pengakuan mundu ne'e. I nia ho nia idade ida-ne'e, nia sei nafatin hatudu nia boa vontade para oinsá mak promove Timor ba oin, apezar de nia halo vizita, la lori investidór mai, maibé pelumenus fó hela mensajen ba mundu katak Estadu RDTL eziste. Para ke orsida iha futuru, ita sira-ne'e aban-bainrua troka fali nia, ita bá ne'e hanesan batu sandungan iha ona. Ita tau tiha fatuk ona. Ita bá ema hatene ita katak Timor-Leste eziste. Ha'u fó ezemplu ki'ikoan ida, ha'u parese ke la'o ona iha nasaun lubuk ida, ke kuandu temi Timor-Leste ema la hatene. Maibé ema dehan Ramos Horta, ema hatene. Iha nasaun balu ita dehan mapa Timor hanesan ne'e, maibé ema dehan Xanana, ne'e ema hatene. Tanba ne'e maka hanesan timoroan, ko'alia ho fuan, ho responsabilidade katak orsamentu ne'ebé maka tau ba Prezidente Repúblika ne'e, ne'e iha fatin, karik ita halo alterasaun ka aditamentu ruma, ita mai ho razaun ne'ebé maka klaru. Labele mai ho razaun ne'ebé maka deskredita ita-nia Prezidente Repúblika, tanba Prezidente Repúblika nu'udar símbolu Estadu. Atividade ne'ebé nia halo, atividade ne'ebé maka halo nu'udar aman iha nasaun. Oinsá mak atu bele fó resposta ba halerik ita-nia povu sira. Hanesan ohin deputada Teresa mensiona balu, ida-ne'e atu demonstra de'it responsabilidade nu'udar aman ba nasaun. Tanba ne'e ha'u la iha kontestasaun barak ba proposta hira maka ohin maluk sira aprezenta, maibé ha'u só barak iha 58 tanba 58 ne'e osan sei tau tau ba PNTL, iha governu tau ona osan 121 milhões e tal ba iha oinsá mak atu hadi'a PNTL, se iha tan proposta adisionál balu, orsida sei diskute iha faze de aprezentasaun. Muito obrigado, Prezidente. Tuirmai, Señora Deputada Maria Gorumali Barreto. Señora Prezidente, ha'u retira tanba governu ohin esplika, fó esplikasaun klaru tebes, tanba asuntus sosiais, be, ida-ne'e liga ho asuntus sosiais, Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru esklarese mais klaru. Obrigada. Tuirmai, señór deputadu Aniceto Guterres. Obrigadu i boa tarde ba ita hotu. Ha'u atu komenta de'it proposta númeru 58. Proposta 58 ne'e loloos mai atu ajuda ita korrije sistema ne'ebé la loos. Tanba se despeza halo tiha ona iha 2024 no 2025, ne'e signifika ke halo tiha ona despeza mak ita orsamenta. Halo despeza sein orsamentu previstu. I durante ne'e ita ko'alia barak kona-ba dívidas não finanseiras ne'e, ne'e tanba sistema ida-ne'e. Sistema ida-ne'e ita tolera beibeik. I ha'u apresia governu kuandu nonu governu dehan atu halo korresaun ba sistema sira anteriór ne'ebé la di'ak ne'e. Mas agora, tanba ita dehan halo tiha despeza mak orsamenta, ne'e kontra regras i prinsípius básicos de boa gestão financeira. Tanba ne'e mak governu halo korresaun, halo korresaun, mas agora sei eziste. Ainda por cima eziste iha Prezidénsia da Repúblika. Ha'u hanoin, señora Prezidente, distintus deputadus, ita bele arranja razaun hotu-hotu, mas se ita hakarak korrije proposta 58 ne'e mai atu ajuda ita atu korrije. Ida-ne'e mak governu halo esforsu ne'e. Governu halo esforsu, mas agora sei eziste ne'e, ha'u husu para verba ida, rua, ba tuir proposta 58 ne'e, se la koloka ba entidade ruma mós, tenke retira. Loloos tenke retira husi orsamentu ida-ne'e. Proposta orsamentu ida-ne'e. Se ita hakarak konsistente ba atu korrije, atu halo sistema ida ne'ebé. Obrigadu. Tuirmai, señora deputada Olinda Guterres. Boa tarde, Sua Exelénsia, Señora Prezidente do Parlamentu Nasionál, Señór Primeiru-Ministru, ho vise na'in-rua, no membrus tomak, kolegas deputadu sira, ha'u-nia boa tarde. Ba ha'u-nia hanoin, ha'u ko'alia kona-ba 48 ba, orsamentu ba Prezidente Repúblika. Ha'u hanesan fuan moras. Ba, bahasa dehan sakit hati. Uluk Ramos Horta, señór Ramos Horta, bá iha rai-li'ur, bá fase kuda luhan ka, bá fase karau luhan ka, bá halo saida? Uluk ita la ukun, ita preokupa loos. Sira bá iha ne'ebá ne'e halo saida? Agora, sira-nia la la'o, ita ukun an tiha mai la di'ak nafatin, ne'e tanba sá? Ema liu ha'u la ko'alia ba kolega sira, ema liu ne'ebá ida karik ne'e ha'u haruka ba Natalboa. Ola, nasaun fatin bulak nian ne'e. Bá hatama ne'ebá. Bá la kulubar. Ne'e la masuk akal. Ha'u ida ferik boot ne'e mós ha'u kuandu bá vizita ba, ko ema ba fiskalizasaun ka, ko ema sira haree hasoru ne'e. Ai, amá deputada fó lai osan ida ha'u ba. Ai, amá deputada imi osan fó ida mai. Agora prezidente tiha mak bá dehan ema la husu osan ba prezidente, ha'u mak la fiar. Ha'u la fiar. Karik ha'u-nia kolega sira ne'ebé sei proponente ba ida-ne'e, hanoin katak buat ne'e halo ida-ne'e di'ak hela, mas ita haree, ita-nia fuan ne'e kuandu saida moras. Ema fuuk mutin ida hanesan ne'e, la'o to'o rai ulun, rai ikus, la'o hotu. Orsamentu ida bá aloka ba hodi hala'o netik be, servisu ruma mós ita labele hotu ne'e. Bagaimana? Ada apa di baliknya? Salahnya dari mana? Prezidente Repúblika atu labele kaer osan ida-ne'e atu ezekuta ba buat ruma ne'e dehan labele, sala ne'e saida? Ukun an 76, 77, 78 ne'e barak mak dehan katak ai, sira ne'e hira bá liu ne'e bá halo saida? Señór Ramos Horta la'ós bá rai-li'ur ne'e bá fase karau nia luhan, kuda nia luhan. Bá hala'o servisu Timor nian mak ohin loron ita mai tuur ne'e. Ne'ebé lalika ba ne'e preokupa ba deputadu sira-nia proposta sira-ne'e. Haree ba, prosede ba votasaun, señora Prezidente. Lalika tuur atu mai, liafuan mak ami ko'alia hotu terus mak ha'u hanoin, señora Prezidente. Lalika vota. Obrigadu. Tuirmai, iha pedidu pontu de ordem, sei iha tan um, dois, três, quatro, cinco deputados mak sei pedidu pontu de ordem, deputada Lídia Norberta. Atu hatete de'it, señora deputada ida ohin ko'alia ne'e, sentidu krítiku, respeitu, ami respeitu nafatin líder sira. Maibé kuandu ita ko'alia ona kona-ba era independénsia, buat ne'ebé mak la loos, ida-ne'e mak ita ko'alia. Señora deputada labele uza populizmu, tanba iha buat hotu-hotu iha média, ema haree de'it ita-boot nia konversa di'ak. Akaba por ita-boot mak hatete ami dehan katak atu haruka ami ba iha be fatin mentál nian. Antes, pelo contrário, ita-boot tenke simu realidade ida, sentidu krítiku ne'ebé mak ita halo. Primeiru-Ministru de'it tuur iha ne'e, kuandu ita diskute, ita halo diskusaun ida di'ak. Ita-boot labele halo hanesan ne'e. Kuandu ita-boot ko'alia, ema seluk ko'alia ita-boot hanesan ne'e, ita-boot sente hanusá? Ita-boot dehan mai hanorin, mas antes pelo contrário, ita-boot la mai hanorin. Mai estraga liután mak iha. Ne'ebé se ita-boot lakohi ko'alia, bele la ko'alia, la iha buat ida, ita-boot nia direitu. Mas, por favor, labele halo juízu ida la loos kona-ba ami-nian. Ida-ne'e ami la konkorda ho ita-boot. Obrigada. Tuirmai, iha pedidu pontu de ordem, deputadu Domingos Augusto Decker. Obrigadu, Sua Exelénsia Prezidente. Respeitu ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, Vise na'in-rua, membru governu, distintus no distinta deputadu sira. Atu ajuda de'it informa ba proponentes sira kona-ba proposta 58, 67 ho 80, ne'ebé husu atu aloka fali osan ba Polísia Nasionál de Timor-Leste ne'e, informa ba ita-boot sira katak sei akumula iha proposta 30A. Atu nune'e karik bele husu proponente sira retira. Obrigadu. Distintus deputadus, tuirmai, señora deputada Maria Angelina Sarmento. Muito obrigada, señora Prezidente. Boa tarde. Boa tarde ba señór Primeiru-Ministru no distintus deputadu sira hotu. Ha'u atu komenta ba proposta númeru 58 ne'e. Ha'u hanoin iha razaun de ser atu halo korresaun ba dadus dezatualizadus ne'ebé Ministériu Finansas hamutuk ho Prezidénsia da Repúblika la deteta didi'ak. Tanba se ita kaer ba livru Elementos Informativos, husi kedas pájina 8 to'o 23, dadus hotu dezatualizadus. Atividades realizados iha anu finanseiru anteriores. Ne'e pergunta boot ba ami, ita-boot sira iha Prezidénsia da Repúblika, neste momento, hamutuk 510 funsionárius, kazuais 329, matan barak hanesan ne'e labele haree ka? Iha pontu de partida ho indikadores ne'e dezatualizadus hotu. Ne'e como que é possível ita atu aprova osan ida ke atividade realiza tiha ona? Ne'e iha razaun de ser atu bele hadi'a, atu korrije. Pelumenus proposta ne'e la pasa karik bá mós, mínimu rekoñese katak iha fallansu duni. Se lae, ita aprova osan ne'ebé mak realiza tiha ona, ita taka matan aprova de'it, depois iha be relatóriu sira-ne'e atu dehan saida? Dupla ka, atividade sira dupla ka, atividade sira la realiza ona be osan fó fila ba kofre de Estadu ka oinsá? Ne'ebé rekoñese. Agora, independentemente, proposta ida-ne'e, ohin deputadu Decker pronunsia ona, karik proposta ida-ne'e atu reforsa ba Polísia Nasionál Timor-Leste, husi proposta ne'ebé maka iha, ami halo ne'e, hanoin ami mós sei apoia ida-ne'e, tanba ita-nia Polísia Nasionál Timor-Leste presiza duni apoiu ida ne'ebé másimu ba sira atu bele hala'o sira-nia funsaun ho di'ak. Hodi nune'e proposta ida-ne'e se la hetan konsiderasaun husi deputadu sira mós, mínimu rekoñese netik bá katak sin, iha fallansu duni ba dadus sira-ne'e. Obrigada. Tuirmai, señora deputada Maria Angélica Rangel da Cruz. Muito obrigada, señora Prezidente. Atu halo komentáriu ba iha proposta númeru 48 ne'e. Ohin ha'u rona, prontu, rona ema barak ko'alia kona-ba direitu povu atu han, nusá ita bá hasai. La'ós problema de'it ita bá hasai osan husi ita atu bá, Prezidente Repúblika atu bá fó han ita-nia oan sira 400 pessoas. Ita-nia problema maka Prezidente da Repúblika labele halo fali funsaun hanesan governu nian. Tanba, ohin deputadu ida ko'alia ha'u rona, halo mensaun ba artigu 145 da Constituição da República dehan nune'e: A lei orsamentu deve prevê, com base na eficiência e na eficácia, a discriminação das receitas e da discriminação das despesas, como evitar a existência de dotação e o fundo de secreto. A execução do orçamento é fiscalizada pelo Tribunal Supremo Administrativo, Fiscal e da Contas e pelo Parlamento Nacional. Ohin deputadu husi sorin balu ne'e mani sita dehan katak ita órgaun ida fali, ita bá simu fali órgaun seluk ninia orsamentu. Ita-nia funsaun mak ida-ne'e duni, tuir Konstituisaun da Repúblika. Katak ita fiskaliza atu governu. I kompeténsia señór Prezidente da Repúblika ne'e sala atu bá fó han fali be, fó tau fali osan ba iha be, atu governu nian. Tanba prezidente nia funsaun ne'e halo buat seluk. Agora ita ko'alia ne'e, se bele karik, señór Prezidente da Repúblika hakarak halo atividade sosiál karik, bá husu iha fundu kontinjénsia, para atu nune'e hodi finansia nia atividade, tanba ita ko'alia kona-ba, labele iha duplikasaun do orsamentu, ne'ebé mak ita ko'alia kona-ba efisiénsia ou efikásia ne'e. Ita la dehan katak Prezidente da Repúblika labele bá halo atividade sosiál. Ita bele halo, maibé governu rasik mak iha kompeténcia tuir lei, tuir dekretu-lei, katak nia mak atu haree sasán sira-ne'e, la'ós Prezidente Repúblika. Prezidente Repúblika nia funsaun halo buat seluk. Ida-ne'e mak ita ko'alia, ita la ko'alia dehan katak, oh, labele ida-ne'e, labele ida-ne'e ba, lae. Tanba separasaun de poderes ne'e mak ita ko'alia, ho mensaun ba artigu 145 ne'ebé mak iha efisiénsia, efikásia no mós labele iha duplikasaun do orsamentu. Ida-ne'e mak ita hakarak ko'alia, para ita tau sasán ne'e ho lei, labele naran arbiru de'it. La'ós hanesan fali deputadu sira mai dehan dehan, halo de'it, aprova de'it, aprova de'it. Por amor de Deus. Fatin ida-ne'e para ita atu diskute duni polítika. Nia konkluzaun mak ne'e. Ita hakarak osan ne'e ba povu, labele osan ne'e ba fali ema seluk. Ne'ebé deputadu sira ohin ko'alia dehan katak vota de'it, vota de'it. Ha'u sente deputadu ne'e, ha'u hanoin katak ko'alia la loos ida. Maibé, ha'u hakarak dehan fali iha ne'e katak, la iha deputadu husi bankada seluk atu mai haruka deputadu bankada Fretilin nonook. Ne'e ha'u apela iha ne'e. La iha deputadu bankada seluk atu haruka deputadu Fretilin nonook. Ne'e para deputada ne'e ko'alia hodi hanoin didi'ak ida-ne'e. Muito obrigada, senhora Presidente. Tuirmai, señora deputada Nurima Ribeiro Alkatiri. Obrigada, Presidente. Muito boa tarde, senhor Presidente, komponente meza, senhor Primeiru-Ministru, no membrus governu tomak, kolegas deputadus, povu Maubere, Maubere. Ha'u hanoin ita labele kahur sasán. Labele mai fali diskursu populista para justifika buat ida ne'ebé la loos. La iha ema ida iha ne'e mai kestiona se Prezidente da Repúblika, señór doutór José Ramos Horta, uluk halo funu ka la halo funu, uluk iha li'ur halo servisu ka la halo servisu. La'ós kestaun ida-ne'e. Kestaun maka kompeténsia órgaun ida-idak nian tuir Konstituisaun da Repúblika. Se asuntu sira ne'ebé ami levanta monu loloos ba kompeténsia governu nian, governu bele hala'o. I depois envolve Prezidente da Repúblika atu nafatin halo parte ba programa sira-ne'e, ho nia be papél be simbóliku, papél polítiku, bele partisipa nafatin, ema la bandu prezidente atu partisipa. Pelo contrário, maibé, kuandu ita aloka orsamentu, tenke aloka tuir nia dalan. Tenke aloka orsamentu tuir kompeténsia órgaun ida-idak nian. Se hakarak fó han ba família vulneravel, iha ministériu ne'ebé kompetente para organiza ida-ne'e, prezidente bele bá hamutuk para atu partisipa iha serimónia sira kuandu atu fahe hahán. Se hakarak atu halo relasaun ho nasaun seluk, MNEK iha hela, prezidente mós bele partisipa bainhira nesesáriu. Mas implementasaun loloos ne'e husi MNEK. Se atu garante espasu ba sidadaun sira mós, iha governu iha kompeténsia rasik, prezidente bele partisipa nafatin. Se atu halo maratona mós, governu, ministériu kompetente bele halo, prezidente bele partisipa nafatin, la bandu prezidente ida. Mas aloka orsamentu iha nafatin loloos. I ita labele mai ko'alia, halo populizmu, i haluha tiha problema sériu sira, hanesan ohin ami ko'alia kona-ba empoderamentu feto ne'ebé loloos monu ba CI, no loloos ko'alia kona-ba asédiu seksuál no abuzu seksuál, ne'ebé importante tebes, sai problema ne'ebé boot liután iha ita-nia rai, i ita kontinua atu ignora ka atu taka matan tanba lakohi atu haree loloos. Obrigada, Prezidente. Tuirmai, señora deputada Sancha Tilman. Di'ak, obrigada, señora Prezidente, ba tempu daruak nian. Ha'u atu hatete de'it katak intervensaun husi señór deputadu Domingos Decker nian loos duni, proposta 48 nian ne'e, orsida sei haree fila fali iha proposta 30A. Tuir fila fali mai, atu hatete de'it katak ohin kona-ba anu, tinan relatóriu ne'ebé maka relata iha Prezidente da Repúblika nian ne'ebé temi iha tinan anteriór ne'e, ha'u hanoin ida-ne'e ohin antes ita hahú ne'e, señór Vise-Primeiru-Ministru pronunsia ona katak ida-ne'e ne'e por lapsu tékniku, ne'e normál, ita nu'udar umana, no nafatin hanesan husi bankada governu simu nafatin para atu bele hadi'a ida-ne'e ba oin. Ha'u hanoin mak ne'e de'it, obrigada barak. Tuirmai, señór deputadu Patrocínio dos Reis. Obrigadu, señora Prezidente, dala ida tan boa tarde ba ita hotu. Obrigadu, ha'u haree hotu ba propostas hotu ne'ebé iha. Ida katak iha audiénsias. Se ha'u la sala, ha'u sala karik, kolega sira Komisaun A ne'e bele korrije. Maibé ha'u hanoin katak kona-ba dadus ne'ebé atividade ida dehan 2024 ka 2025, justifika ona katak sira hatama dadus sala duni, mas atividade ne'e atu realiza ba 2026. Parese tanba tarde ona, la iha tempu atu bele halo ajustamentu ba livrus ne'ebé liu ona, mas ne'e, kolega deputadu sira kestiona iha audiénsias i hetan respostas ida-ne'e. Ha'u fiar, ha'u hein katak ida-ne'e bele, mas se ha'u sala, bele korrije. Segundu, ha'u haree proposta sira-ne'e di'ak hotu, maibé ha'u atu konfirma ba kolega deputadu sira katak ha'u iha Komisaun A ne'e, hahú hosi 2018 hodi mai. Ne'ebé orsamentu ne'ebé ita tau iha Prezidénsia da Repúblika kona-ba atividade sira ne'ebé ita mós hanoin dehan katak ne'e kompeténsia governu nian, sira-ne'e hotu la'ós foin iha Prezidente da Repúblika ida agora. La'ós foin Prezidente da Repúblika Doutór José Ramos Horta. Hahú hosi ne'ebá mai, ita tau Prezidente da Repúblika iha atividade sira kona-ba kompeténsia governu nian, halo transferénsias públika, halo buat sira-ne'e hotu, ne'ebé talvés ita-nia preokupasaun bele loos, mas ita-nia konsisténsia ne'e mak às vezes halo ita tau em questão. Ida seluk ha'u hanoin katak dala ruma ha'u komprende maluk sira husi sorin ne'e hakarak atu Prezidente Repúblika ida di'ak liu dadeer-saan mai kantor tuur iha tanba kuartu laran, tolu kraik, fila fali. Lalika halo buat ruma. Entaun, ha'u prefere ita aban-bainrua di'ak liu ita foti tan moru iha Palásiu Prezidente, foti halo aas liu tiha. Para taka tiha komunikasaun Prezidénsia da Repúblika ho ninia povu. Tanba osan ne'ebé ita tau iha Prezidénsia da Repúblika, ne'e la'ós tau tanba atu fahe malu kompeténsia sira ho governu ne'e, mas tau iha Prezidénsia da Repúblika é atu motiva, atu insentiva Prezidente da Repúblika ho ninia inisiativa polítika para dudu dezenvolvimentu ne'e. Ida-ne'e mak tau ne'ebá ne'e, ne'ebé karik ita hili prezidente mak la hanesan, ha'u hanoin dala ruma prezidente ida ne'ebé agora, inkluindu ha'u mós hili ne'e, ita prezidente ida ne'ebé hakarak servisu ba ninia povu, servisu ba ninia rai, ne'ebé Estadu iha devér atu tau osan para ajuda ninia atividade sira nia hakarak atu servisu ne'e. Aban-bainrua ita hili fali prezidente ida ne'ebé karik hakarak mak mai tama tiha iha kantor laran, depois loraik fila ba uma ona, depois ita haree. Ne'ebé ha'u hanoin ida-ne'e de'it, obrigadu. Ya. Ikus liu ba intervensaun, señór deputadu Florentino Ximenes. Obrigadu, Prezidente. Prezidente da Repúblika nia viajen durante ne'e hatudu momoos duni la iha rezultadu. Distintus deputadu sira halo argumentu populizmu de'it. Investidór hira mak prezidente lori mai. Halo finje fuan la iha. Halo finje neon la iha. Proposta sira 48, 49, 50, 51, 52, 58 pertinente. Tanba distintus deputadu sira gosta mai halo sasán populizmu mak barak liu, mas lakohi haree realidade. Distintus deputadu sira, proposta númeru 58 ne'e momoos ne'e, ezekutadu ne'e. Ne'e ita-boot sira lakohi haree ne'e. Ita la'ós bandu Prezidente da Repúblika. Não. Mas husu loke took imi-nia laran, imi-nia neon. Investidór hira mak mai ona? Kuaze 60 vizitas iha durante ninia mandatu 3 anos e tal ne'e. Investidór hira? Señór Primeiru-Ministru, Prezidente lori ona investidór hira mai? La iha ne'e. Servisu dobradu mak iha. Aat liután iha proposta númeru 58 ne'e, ami hasai tanba haruka ASEAN ne'e, Ministériu Negósiu Estranjeiru mós iha ne'ebá, G7 Plus mós iha ne'ebá, hotu-hotu iha ne'ebá ne'e. Tanba ne'e mak ita hatete efetividade traballu Prezidente da Repúblika la iha. Hasai osan de'it, baibain ha'u dehan, atu halo de'it uma iha aviaun leten. Primeiru-Ministru se bele karik hasai tan osan hola tan aviaun para prezidente ne'e di'ak liu halo de'it uma duni leten. Tanba ne'e mak ita ko'alia. Ita ko'alia, imi dehan fali ita sala, epá, oinsá mak ne'e? Ita la kestiona ema ida nia luta. Ne'e Orsamentu Jerál do Estadu. Ita tenke korrije, ita tenke ko'alia. Balun iha tiha ona abu-nean nia laran, iha tiha ona tuku 6 atu ba tuku 7, sei hamriik katak ami moras mentál. Ita-boot sira iha dalan ona, rai atu nakukun ona. Mas labele gosta, mai hatete fali ema atu ba be, nasa laklubar. Sé mak ko'alia ne'e, ne'e mak atu ba laklubar. Rai atu nakukun, haree atu besik ba aldeia la fila, di'ak liu haree an mak ko'alia. Labele ema mai ko'alia iha ne'e, destinu povu ida-ne'e nian, sasán raan Estadu ne'e ninian, ita bá ko'alia fali ema ne'e, ema. Ne'e ita reprezentante povu mak ida-ne'e? Ita ko'alia boot loos mak ida-ne'e? Ita gosta korrije ema mak ida-ne'e? Distintus deputadu sira, ita hotu tenke sadar ba. Deputadu Fretilin sira la'ós mai atu tuur manán osan, tenke kritika buat ne'ebé la loos. Muito obrigado. Obrigadu. Molok atu fó ba governu, iha pedidu pontu de ordem rua, señora deputada Olinda Guterres. Ha'u halo pontu de ordem. La temi ha'u-nia naran, maibé ha'u sente an katak ohin ha'u mak ko'alia. Antes ne'e ha'u ko'alia ne'e dehan katak ha'u la'ós ko'alia laran, maibé ema ruma iha liur ne'ebá mak ko'alia hanesan ne'e. Ne'e haruka ema ba, ema ne'e ba iha be, fatin be moras mentál ne'e. Ha'u la temi deputadu ne'e, mas ita-boot sira nusá mak stress tiha hanesan ne'e. Geger itu dari kiri, dari kanan. Ha'u la temi ema ne'e, ha'u dehan se foos iha liur. Ema sira iha liur ne'ebá mak ko'alia hanesan ne'e. Ko'a prezidente nia osan hanesan ne'e karik ne'e, ne'e moras mentál, bá laklubar. Ha'u, ita-boot sira nusá mak buat ne'e, imi tau ba tilun ka lae buat aat ne'e. Atu bá liur ba mate uluk, ita ne'e seidauk mate mós ita dehan mate. Keta halo be, pelo contrário. Keta halo pelo contrário. Ha'u mak bá ka keta ema seluk bá karik. Ha'u mak bá, graças a Deus, ha'u ne'e tinan to'o ona. Mas keta halo imi mak bá, koitadu. Muito obrigada, Nada, senhora Presidente. Ya, um minuto. Tuirmai, senhor deputado Natalino dos Santos, tem um minuto. Obrigadu. Ha'u hakarak halo defeza ida ba Prezidente da Repúblika. Kolega ida sira ko'alia ne'e tanba la atentu. Prezidente da Repúblika nia vizita sempre haruka relatóriu. Pela primeira vez, prezidente ida-ne'e mak haruka relatóriu mai Parlamentu Nasionál. Mas sira ka la lee. Ha'u hakarak, nia loloos la'ós prezidente ba lori investidór mai. Ne'e ita tenke separa ida-ne'e. Mas ho vizita de Estadu ninian, lori Timor ba mundu. Timor ki'ik. Iha mós, tanba orgullu, tanba nasaun jigante sira bele konvida nia ba halo palestra ohin, kuaze 30 e tal palestra internasionál. Hatudu katak Timor ida-ne'e tenke orgullu ho nia lideransa ida hanesan ne'e. Ema hateke la hetan, mas mundu hateke. Lee relatóriu, kuaze palestra internasionál 30. Ne'e hatudu katak Timor ne'e hebat duni. Timor ne'e bele ki'ik, mas ema presiza duni líder sira hanesan ne'e. Ita-boot haree, Muito obrigado, señór deputadu. 1 minutu. Sin, ha'u hakarak klarifika. Se lae, povu sira dehan katak prezidente bá liur ne'e, bá pasiar. Ita-boot ohin intervein tiha ona, ita respeita tempu. Ita dezde ohin dadeer to'o agora, foin mak iha Prezidénsia da Repúblika, por favór. Tá bem? Ha'u husu deskulpa, mas ha'u tenke cut. Tempu ha'u fó ba governu, foram 19 deputados é que fizeram a intervenção, ne'ebé 3 vezes 19, tempu ita-boot sira-nian. Halo favór. Obrigadu, señora Prezidente. Antes de mais, atu temi de'it katak ha'u husu deskulpa barak ami sala-na'in sira-ne'e. Tanba loos duni iha livru ne'e indikadór ne'ebé husi Prezidénsia da Repúblika halo, hanesan fali halo relatóriu ida. Loos de'it kona-ba atu sai, mas buat hotu-hotu halo relatóriu até temi mós iha 2022, 23, ne'e duni ami sala ami-nian tanba em vez de dehan katak imi atu halo saida iha 2026, ami simu fali ida-ne'e. Mas, atu temi karik katak ita haree fali tuir kedas, ita haree kona-ba Deskulpa, deskulpa. Kona-ba Parlamentu Nasionál nian, ita-boot sira temi de'it atu halo saida, halo saida, halo saida. Ne'ebé ita atu dehan karik, osan ne'ebé tau ba ita-boot sira, tau de'it maka ikus fali mai, ita-boot sira mós sei haree osan ne'e gasta ka lae. Ne'ebé problema loos husi Prezidente da Repúblika mai repete, mas ita atu haree didi'ak, loos duni sala boot ne'e, tanba indikadór ne'e sira simu hanesan fali halo relatóriu. Ne'e mak nia halo tiha relatóriu kona-ba saida mak halo tiha ona. Nia em vez de temi de'it saida mak atu halo iha 2026. Ne'ebé sala ami-nian duni, maibé bele sala segunda sala ne'e maka hanesan ohin ami hamutuk iha krona ba, ami haree katak loos. Ita-boot sira iha razaun, iha razaun. Governu halo ba mak konvida. Konvida nia mai, mai partisipa. Mas komu iha tinan hirak ne'e ami halo kooperasaun ba malu ida ne'ebé ami sente di'ak, tanba ne'e maka ami simu nafatin programa ne'ebé sira fó sai mai, tanba governu atu haree ba saida mak nia bele halo. I seluk ne'e hanesan buat sosiál nian. Hanesan tama iha Prezidente Repúblika ninia hanoin kona-ba ita-nia problemas jerais sosiedade ninian. Ne'ebé ami temi karik dehan komplementa saida mak ami bele halo, mas ita-boot sira iha razaun karik katak Prezidente Repúblika labele halo buat seluk, ba estuda, estuda haree lei, Haree lai de'it, lalika tan book an, bele, ami komu seidauk komprende to'o iha ne'ebá ne'e maka ami simu tiha. I se sala, sala duni ona, ami simu tiha ona, ami labele dehan katak atu hasai ne'e. Ne'ebé, Señora Prezidente, distintus deputadu sira, ita-boot sira komu reprezentante povu, lejítimu reprezentante povu, ita-boot sira maka sei deside, ita, ami simu, se vota dehan katak hasai, ami simu, ha'u sei informa ba Prezidente, se ita-boot sira hanoin oinsá, ami simu de'it. Ne'ebé entrega ba Parlamentu, entrega ba deputadu sira, deside ba, ami simu de'it. Obrigadu. Distintus deputadus, ha'u fó hikas ba proponentes, retira ou mantein, para ita bá votasaun. Lalika atu argumenta tan, por kada proposta, obrigadu. 48, espera. 48, 49, 50, 51, 52, 58, 70, 6 e 85, tanba 88 retirada. Ne'ebé pode rapidamente pronunsiar, retira ou mantém. Faz favor. Obrigadu, Prezidente. Ha'u-nia proposta husi 41 ba to'o 58, ne'e? Ami-nia intensaun klaru atu ita kumpre Konstituisaun. Tanba ne'e mak ami aprezenta proposta ne'e para ita konsensus karik atu klaru kedas iha orsamentu, kompeténsia Prezidente nian tuir Konstituisaun, kompeténsia governu nian tuir Konstituisaun. Tanba ne'e maka ami la retira, ita bá vota de'it. Proposta ne'ebé ha'u asina ho kolega sira kona-ba Prezidente Repúblika nia orsamentu, tau iha votasaun. Ha'u defende Konstituisaun. Distintus deputadus, hodi nune'e ita vota ba proposta ida-ida. Não, ainda esse deputado Joaquim em todos? Ou ainda tem um? Ah, ok, tá bem. Eu dizer, a proposta 48, 49, espera, eu que estou a dirigir, ok? 50, o senhor deputado Joaquim, que é o primeiro a assinar. 50, 40, 76, também o senhor deputado Joaquim está aí, ele considera, né? Ko'alia, né? E depois está, yeah, só esses dois que está a deputada Nurima e a deputada Lídia. Ida ne'ebé señór deputadu Joaquim ohin ne'e ko'alia katak ne'ebé ke nia subskreve, vai à votação, ok? Ne'ebé ha'u fó ba 85 ho 58. Sé mak atu ko'alia? Ida deputada Lídia, 58? Sin, ami-nia proposta 58 ne'e atu hatete de'it katak, afinal de contas, hanesan Primeiru-Ministru ko'alia ne'e, ita hotu-hotu tenke servisu hamutuk. Liuliu tékniku sira labele hanoin katak polítiku sira iha leten, Primeiru-Ministru sira ko'alia jestaun finansas públikas, mas depois ita-boot sira hakarak halo buat seluk ne'e labele. Tenke halo servisu ne'e ho loloos. Prátika konkretu ba ida ami halo aprezenta proposta ne'e mak ne'e. I agradese tebes ba señór Primeiru-Ministru atu bele rekoñese ida-ne'e, mas para bele xama atensaun liuliu ba tékniku sira haree ida-ne'e, liuliu señora Ministra Finansas, favór ida. La'ós dehan katak ita-boot sira sempre, ema kuandu Primeiru-Ministru nia hatete ona hanesan ne'e, ita hotu-hotu ne'e ikun naruk halo konforme ita-nia hakarak. To'o ikus afinál ita-boot sira rasik mak hatama Primeiru-Ministru ba rai-kuak. Ida-ne'e mak ami-nia proposta de alterasaun ida-ne'e, i ami agradese ba Primeiru-Ministru ninia resposta. Ami hanoin ami retira de'it, tanba se ami bá vota, mas para ita atu manán malu ida-ne'e, hanesan de'it. Mas atu hatete de'it dehan katak kooperasaun ne'e importante. Obrigada. 58 retira. Obrigadu. Tuirmai, 85, deputada Nurima. Obrigada, Prezidente. Tanba asuntu ne'ebé loloos presiza atensaun boot liuhusi ita hotu nu'udar Estadu, liuhusi ezekutivu nu'udar implementadór, nu'udar governu nu'udar ezekutivu, maka asédiu seksuál ou abuzu seksuál no nia prevensaun, ho mekanizmu atu vítima sira bele halo relatóriu bainhira sira sai vítima, nune'e ami la retira, no ha'u hanoin karik Prezidente da Repúblika mak hatene kona-ba ida-ne'e, mas Prezidente da Repúblika bele konkorda, espera katak hotu-hotu iha sensibilidade no kompromisu polítiku atu ita bele avansa ho problema, atu ajuda rezolve problema boot ne'ebé ita iha ita-nia nasaun. Obrigada. Entaun, distintus deputadus, ita prepara ba vota ba proposta númeru 48. Sé mak vota a favór, kontra no abstensaun. Muito obrigado. Resultado da votação ba proposta número 48. A favor 23, contra 37, abstenção 4. Hodi nune'e proposta número 48 la pasa. Ita prepara ba vota ba proposta número 49. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba proposta número 49, a favor 23, contra 37, abstenção 4. Hodi nune'e proposta número 49 la pasa. Tuirmai ita prepara ba vota ba proposta número 50. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba proposta número 50, a favor 23, contra 37, abstenção 4. Hodi nune'e proposta 50 la pasa. Ita prepara ba vota ba proposta número 51. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Votação ba proposta número 51, a favor 23, contra 37, abstenção 4. Hodi nune'e proposta 51 la pasa. Tuirmai ita prepara ba vota ba proposta número 52. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba proposta número 52, a favor 23, contra 37, abstenção 4. Hodi nune'e proposta 52 la pasa. Tuirmai ita prepara ba vota ba proposta número 76. Sé mak vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba proposta número 76, a favor 23, contra 37, abstenção 4, proposta la pasa. Tuirmai ita prepara ba vota ba proposta número 85. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação: a favor, 23, contra, 37, abstenção, 4. Hodi nune'e proposta 85 la pasa. Agora ita vota ba Prezidénsia da Repúblika no seu todo, tanba proposta la liu, ne'ebé ita vota ba. Hã? Be 88 retira, ne'e mak atensaun, senhores deputados. Rua mak retira. Tá certo? Ida deputada Lídia retirou, ida señór Patrocínio. Ne'e mak akompaña ho rigór, señór deputadu, que é para não fazer confusão. Muitíssimo obrigado, senhores deputados. Ita vota ba Prezidénsia da Repúblika no seu todo. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba orsamentu da Sua Excelência Presidente da República: a favor 44, contra 0, abstenção 20. Hodi nune'e, Prezidente da Repúblika nia orsamentu pasa. Ita hakat kedas ba Parlamentu Nasionál, ha'u informa katak la iha nein proposta ida. Ita aprova tiha ona, ne'ebé se la iha komentárius, ita prepara ba vota de'it. Tanba ita debate tiha ona. Ou ainda tem comentários, ha'u fó, porque bele intervein para atu esklarese buat ruma, não sei. Se não tiver, ita prepara ba vota ba orsamentu do Parlamento Nacional. Senhora secretária, precisa ler ou não? Yeah, halo favór lee lai ba. Parlamentu Nasionál, salárius e vensimentu, 11.217.005 dólares. Bens e serviços, 6.242.298 dólares. Transferências públicas, 955.180 dólares. Capital menor, 658.921 dólares. Capital de desenvolvimento, zero. Total, 19.073.404 dólares. Obrigada, Prezidente. Distintus deputadus, ita prepara ba vota. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Parlamentu nia osan mós ita vota abstain, lalika selu saláriu manutensaun. Kalma, ita sensivel demais. Resultado da votação ba orsamentu do Parlamento Nacional. Bele nonook, senhora deputada. A favor, 41, contra 0, abstenção 23. Ne'ebé orsamentu do Parlamento Nacional pasa. Ita hakarak break lai uitoan, i para ita tama ba Primeiru-Ministru. Entaun ita break 15 minutos, fila hikas, mas 15 minutos on time, please. Muito obrigado. Senhor Primeiru-Ministru quer falar, halo favór. Deputadu sira, obrigadu tebes, bolu atensaun ba ami kona-ba erru ne'ebé halo iha Prezidente Repúblika. Saida mak ami bele promete, tanba ami simu tiha ona, sira mós hatene dehan koroa aprova tiha ona. Saida mak ami bele promete, 2027, kala ami sei konsidera didi'ak hodi ita bele hatutan hanoin ida ba dehan katak prezidente de'it labele book an, mas prontu. Obrigadu ba imi-nia apoiu tomak. Tanba ho diskusaun hanesan ne'e, demokrátiku hanesan ne'e, mak ita bele ajuda malu hodi serví di'ak liu. Obrigadu barak. 15 minutos a partir de 16:29, tá bem? Muito obrigado. perdão. Muito obrigado. Distintus deputadus, ha'u husu ba bankada sira atu organiza malu, muito embora ita iha 33 deputados neste momento, ne'ebé ita sei tama ba propostas do orçamento do senhor Primeiro-Ministro iha proposta lima, número 1, proposta número 21, proposta número 70, 71, 72. Mas ha'u husu ba proponente sira haree, proposta número 1 ho 21 ne'e hanesan nia montante. Ne'ebé halo favór, mas komu proponente sira mós la iha ne'e, ita sambil haree. É o número 1, 21, 70, 71 e 72. Señora Sekretária, halo favór, ita tama ba orsamentu do señór Primeiru-Ministru. Halo favór, halo hela leitura ba propostas. Obrigada, Prezidente. Primeiru-Ministru, saláriu e vensimentu, 1.160.478 dólares. Bens e servisu, 2.487.054 dólares. Transferências públicas, zero. Capital menor, 50.000. Capital de desenvolvimento, zero. Total, 3.697.532 dólares. Iha proposta lima, proposta númeru 1, títulu Dotação Geral do Estado, Programa Gestão das Finanças Públicas, dotação inicial, 52.117.112 dólares, hasai tiha 62.000, dotação final, 52.055.112 dólares. Tau fali ba iha títulu Primeiru-Ministru, Programa Funsionamentu i Dezenvolvimentu Institusionál, ho dotasaun inisiál 3.486.356 dólares, aumenta tan 62 mil, dotasaun finál 3.548.356. Os deputados proponentes, deputado Patrocínio Fernandes dos Reis, António Verdial de Sousa Gama, Alexandrino Nunes, deputado Joaquim Borluri retira ninia proposta, ninia proponente. Proposta número 21, nafatin hanesan iha dotasaun jerál, nia títulu Dotasaun Jerál do Estadu, Programa Inkluzaun Sosiál. Dotasaun inisiál 150.088.400, hasai tiha 62 mil, dotasaun finál 150.026.400 dólares. Tau fali ba iha títulu Primeiru-Ministru nian, iha Programa Funsionamentu i Dezenvolvimentu Institusionál, ho dotasaun inisiál 3.486.356, aumenta tan 62 mil, dotasaun finál 3.548.356. Os deputados proponentes, Patrocínio Fernandes dos Reis, António Verdial de Sousa Gama, Alexandrino Afonso Nunes. Proposta número 70, títulu Primeiru-Ministru, Programa Funsionamentu i Dezenvolvimentu Institusionál, dotasaun inisiál 3.486.356 dólares, hasai tiha 233.223 dólares, dotasaun finál 3.253.133. Os deputados proponentes, Antoninho Bianco, Joaquim dos Santos Boraluli, Dário Madeira e Maria Anabela Sávio. Tuirmai proposta número 71, títulu Primeiru-Ministru, Programa Funsionamentu i Dezenvolvimentu Institusionál, dotasaun inisiál 3.486.356, hasai tiha 149.996, dotasaun finál 3.336.360. Os deputados proponentes, Antoninho Bianco, Joaquim dos Santos Boraluli, Dário Madeira e Maria Anabela Sávio. Ikusliu proposta número 72, nafatin iha títulu iha Primeiru-Ministru nian, Programa ba Funsionamentu i Dezenvolvimentu Institusionál, dotasaun inisiál 3.486.356, hasai tiha 180 mil, dotasaun finál hela 3.306.356 dólares. Os deputados proponentes, Antoninho Bianco, Joaquim dos Santos Boraluli, Dário Madeira e Maria Anabela Sávio. Obrigada, Presidente. Muitíssimo obrigado, senhora secretária. Distintus deputadus, ha'u fó kedas ba proponentes sira atu pronunsia buat ruma kona-ba ita-boot sira-nia proposta. Ha'u atu konfirma de'it ba proponente número 1 ho número 21, possivelmente 21 substitui ou não, porque o montante não é igual. Halo favór. Sin, obrigadu, señora Prezidente. Nu'udar proponente ba proposta número 1 no mós 21. Foufoun ami halo proposta número 1. Iha lapsu tékniku tanba fontes ne'ebé ami atu retira ne'e, foti fali husi dotasaun programa 013, Dotasaun Jerál do Estadu, ba títulu mak ida-ne'e, ninia programa ne'e ba 980, deskulpa, ida númeru 1 ne'e, títulu ne'e Dotasaun Jerál do Estadu nafatin, programa 022, Gestão das Finanças Públicas. Ne'e maka ami prefere atu foti husi dotasaun jerál do Estadu, mas iha programa inkluzaun sosiál, tanba ne'e mak ami loloos ne'e atu troka kedas ona proposta ne'e komu rejistu, lori mai ona ne'ebé ami deklara katak retira ida númeru 1, para depois substitui ho ida númeru 21. Propostas ne'e ami halo, tanba iha audiénsia mak ami deteta katak Señór Primeiru-Ministru ninia saláriu vensimentu la tama iha previzaun Orsamentu Jerál do Estadu 2026 nian, ba iha gabinete do Primeiru-Ministru, nia saláriu vensimentu la iha. Ne'e tanba nu'udar konsekuénsias ida husi setembru liubá ita hotu iha ne'e Parlamentu Nasionál revoga tiha lei pensaun vitalísia i eis-titulár sira-nian. Tanba antes ne'e gabinete Primeiru-Ministru mós iha tinan sira liubá kotuk la prevee saláriu vensimentu ba Primeiru-Ministru, tanba Primeiru-Ministru simu hosi ida dotasaun ida eis-titulár i pensoens vitalísias ninian. Ho konsekuénsia ida lei ne'e revoga tiha, maka iha audiénsia ami deside katak tenke halo fali propostas para depois tau fali saláriu vensimentu ba Primeiru-Ministru nian. Ne'e maka ami-nia razaun no fundamentasaun ba propostas ne'e. Mas proposta númeru 1 hasai, retira i ami avansa ba proposta númeru 21. Tanba ida númeru 1 ne'e, além de fontes ne'ebé ami foti mós ami konsidera katak la presiza, i mós proponente ida deziste tiha i nu'udar proponente. Obrigadu. Tuirmai ha'u fó ba proponente númeru 70, 71 i 72. Tanba señór deputadu Antoninho Bianco maka. Obrigadu. Mais uma vez, boa tarde ba Prezidente, kompozisaun meza, Primeiru-Ministru, ho membru governu sira, maluk sira hotu. Ha'u-nia proposta ne'e liga ba programa 510, i funsionamentu i dezenvolvimentu institusionál. Proposta númeru 70 ne'e, bens e servisus mós, maibé ba rubrika outros serviços correntes. Ne'e fó hanoin ha'u tanba outros serviços correntes ne'e barak loos. La'ós Primeiru-Ministru nian de'it. Kuaze ida-ne'e maka, ba rubrika bens e servisus ne'e barak liu maka sai osan ne'e iha outros serviços correntes ne'e. Tanba ne'e maka ha'u hanoin hanesan Primeiru-Ministru ninia ha'u tenke sita uitoan ida-ne'e, mezmu ke uluk mós iha, agora, maibé ha'u tenke hatún uitoan 233.223. Ha'u hein katak outros serviços correntes ne'e barak loos, ministériu barak-barak, maibé Primeiru-Ministru nian ne'e, ha'u hanoin osan ne'e la'ós redús hotu, maibé balu de'it. Tanba ne'e maka ha'u hanoin Primeiru-Ministru bele simu karik, tanba uma parte de poupansa, para fó mós orientasaun ba sira seluk ne'ebé baibain sira gasta osan iha parte ne'ebé barak liu. Portantu ne'e maka ha'u hanoin, ha'u-nia kontribuisaun para ke iha parte be rubrika ida outros serviços correntes ne'e hatún tiha. Mezmu osan ne'e uitoan ba ita, maibé 200 tal ne'e, osan mós barak ida. Ida parte seluk, nafatin ho programa funsionamentu dezenvolvimentu institusionál 510 ne'e, maibé ne'e liga ba serviços profissionais. Jadi kategoria bens e serviços, maibé liga ba serviços profissionais. Serviços profissionais ne'e normalmente kontrata asesór balu ka, ou ema kazuál balu ka. Baibain ne'e, ne'e barak loos iha ministériu barak-barak. Maibé ha'u hanoin Primeiru-Ministru nia ida-ne'e, tanba membru governu barak maka apoiu Primeiru-Ministru, ne'ebé serviços profissionais ne'e ha'u sente katak iha la soa sai hotu. Ne'ebé sai 149.996 dólares. I ha'u hatene iha parte serviços profissionais barak loos, ministériu sira, Primeiru-Ministru, Vise-Primeiru-Ministru sira hotu, ema ida-idak ninia, quer dizer, kontrata asesór ka saida barak liu. Ne'ebé kuandu governu ha'u hanoin sei hetan apoiu hosi membru governu barbarak, vise-primeiru-ministru, ho ministru, ho prezidente, ministru no konsellu ministru sira-ne'e. Ne'ebé ha'u hein katak proposta 71, ba bens servisus, rubrika profisionais ne'e, ha'u propoin para atu bele redús. Redús sira 149.996. Prontu, tuir ba 72, ne'e nafatin, programa nafatin, 510, funsionamentu dezenvolvimentu institusionál, maibé liga liu ba bens servisu, maibé rubrika ne'e catering. Normalmente iha ne'e mak han ne'e. Catering ne'e atividade barak mak ministériu barbarak han, mas kuandu parlamentu ne'e la iha catering ona. Ha'u hanoin parlamentu, por ezemplu, ona, mezmu plenária ka saida labele han. I ha'u hanoin katak ida-ne'e mós bele fó hanoin ba primeiru-ministru katak membru governu barbarak ne'e to'o catering barbarak ne'e osan barak mak sai iha ne'e. Ida-ne'e mak halo be osan bens servisu ne'e ninia montante ne'e barak, i barak mak catering ne'e, han nian ne'e. Será que ita tenke reuniaun mós tenke han? Ita sei ne'e mak ha'u hanoin, ha'u redús 180 mil dólar amerikanu. Ne'e ami-nia kontribuisaun, ami-nia kontribuisaun atu halo poupansa, ho situasaun atuál ne'ebé ke ita iha, ita preokupa hotu ne'e. Ita preokupa hotu, ho fontes finansiamentu ne'e úniku de'it. Restante ne'e, parseiru dezenvolvimentu ne'e, ita bele dehan ohin bele bá fó, aban-bainrua bele la fó. Depois, reseitas mós sei, ita dehan reseita doméstika hanesan ita hatene, esforsu ne'e la liu ho ne'ebé ke ita hakarak. I ha'u hanoin ida-ne'e para Primeiru-Ministru karik simu karik, i membru governu barbarak ne'e bangsa, bele mós fó hanoin katak ita tama ona asuntu sira-ne'e tenke iha poupansa. Ho prinsípiu efisiénsia, efikásia, ho poupansa ne'ebé ke ita iha, i produtividade tenke bá. I ami la hatene katak husi uluk-uluk ne'e rezultadu balu iha ka lae, maibé la buat ida. Ita hein katak rezultadu balu ka la iha, balu la iha, maibé di'ak liu ita poupa ona osan sira-ne'e. Se konsege hotu-hotu kontribui hanesan ne'e, ha'u hanoin osan barak mak ita sei poupa. Liu bens servisu ho rubrika sira ne'ebé ke ohin ha'u temi. Ha'u seidauk tama iha rubrika barbarak ne'ebé kustu, ajuda kustu ne'e viajen barbarak nian. Ne'e mós fó ajuda kustu, ajuda aluno ne'e, baibain ne'e uluk ne'e per diem ne'e. Maibé komu asuntu ne'e rubrika, ne'ebé ha'u hein katak maluk sira, balu proposta ida ke ajuda kustu ne'e barak, per diem barbarak, produtividade ladún iha. Prontu, maibé ha'u-nia proposta ne'e tolu de'it, liga ba ida-ne'e, karik Primeiru-Ministru simu, agradese, la simu mós, ha'u hanoin katak ha'u tenke hatete katak ida-ne'e la'ós Primeiru-Ministru nian de'it, maibé barak maka tau asuntu ida-ne'e iha sira-nia osan ne'e, tanba ne'e maka osan iha bens servisu ne'e barak liu, kategoria bens servisu barak liu, tanba rubrika barbarak maka ita tau, i dala ruma rezultadu ladún iha. Obrigadu. Ha'u-nia kontribuisaun mak ne'e, ha'u hein katak iha resposta husi Primeiru-Ministru. Proponente ida de'it mak ko'alia. Se la iha tan, ha'u fó ba governu, señór Primeiru-Ministru. Tempu ita-boot nian. Obrigadu. Bem, agora ita, ha'u atu mai defende karik, ha'u dehan ne'e, ne'ebé, kona-ba proposta númeru 21, ida-ne'e, atu ha'u dehan karik katak komu pensaun vitalísia hotu ona, servisu de grasa mós, ha'u labele. Ne'ebé kala 26 mil, 62 mil. Ba tinan ida, ha'u 13º mês, ha'u kala husu ita-boot sira-nia komprensaun. Agora, ba fali iha 71, funsionamentu dezenvolvimentu institusionál, 649, dehan atu poupa osan, por acaso, ha'u kompara ho governu sira seluk, gabinete Primeiru-Ministru ida-ne'e mak menus liu, Mas ha'u bele temi karik katak ba ida dehan catering ne'e, la'ós ami atu han ba, mas ida-ne'e liuliu ba receções ba oficiais, entidades nacionais e internacionais, chefias de governo, organizações internacionais. Agora, se CPLP dehan dala ruma mai karik ita, la'ós dehan boboot, boot ne'e, mas uitoan, uitoan. Maibé, ha'u simu, se la fó, la iha problema, ha'u dehan ba sira dehan osan la iha. Ne'ebé 72, atu mak simu, se ita-boot sira hotu vota kontra, la iha problema ida. Kona-ba servisus profisionais iha 71, atu dehan de'it katak ami-nia problema ne'e iha tradusaun de dokumentus, tanba ita hotu temi dehan língua portugeza língua ofisiál, maibé atu halo katak hotu-hotu bele komprende saida maka mosu iha dokumentu ida, ita tenke halo relatóriu sira-ne'e, korrespondénsia, notas, buat oioin, ita tenke halo tradusaun. I ida-ne'e ne'e mak ha'u sei presiza nafatin 19.992, ne'e la dehan katak atu gasta hotu. Dala ruma bele la gasta hotu, maibé di'ak liu ita tanba saida mak ami hala'o ne'e halo to'o agora ne'e ami sente katak ida-ne'e ami presiza. Ho mós publisidade. Dala ruma ita temi dehan katak halo propaganda, halo buat sira-ne'e hotu, maibé Gabinete Primeiru-Ministru rekorre ba servisus publisidade ho regularidade uitoan, hodi bele divulga atividades, eventus, buat sira-ne'e hotu, i ida-ne'e maka ami mós presiza hela osan uitoan ba. Ne'ebé bele redús, la iha problema, bele redús, mas hanesan atu ko'a liu kedas ne'e, hanesan ita-boot sira husu iha proposta 71 ne'e, ne'e ami temi karik dehan katak redús liu. Ami la husu osan só para gasta de'it, mas iha 71, ita-boot sira husu kedas menus 149, la buat ida, ami bele, tanba ami tau iha ne'e 299 mil, sai 149 mil, la iha problema. Ami atu dehan de'it katak ida-ne'e bele aseita. Proposta 72, 72, ita-boot sira hasai tan 180 ba catering. Ida-ne'e ohin ha'u temi tiha ona, catering bele hasai. Ha'u konkorda. Ha'u konkorda ho hasai catering. Bele redús iha 71. Saida mak ita-boot sira husu tanba ami tau ne'e, tau 299, 992 ne'e ba servisus profisionais, ba tradusaun, ba publisidade, mas 299 menus 149, cento e tal nafatin. Ne'ebé, ha'u la iha problema boot ida atu ita-boot sira bele aprova. Husu de'it mak labele haluha aprova tiha be númeru 21 ne'e tanba laiha, ha'u servisu laiha tan osan ida. Mak ne'e de'it, obrigadu. Distintus deputadus, ha'u fó tempu ba señora deputada Maria Angelina Sarmento. Obrigada, señora Prezidente, i obrigada mós ba señór Primeiru-Ministru ba esklaresimentu. Ba proposta 21, ha'u la iha objesaun. Tanba ita bele dehan iha razaun de ser atu halo proposta ida-ne'e, tendo em conta ba alterasaun ba lei pensaun mensal vitalísia ne'ebé alterada ona i promulgada ona revogada i promulgada ona iha dia 29 de setembro liubá. Maibé, husi fundamentasaun ne'ebé mak deputadu sira ohin hato'o hodi argumenta iha proposta 21, hamosu fali pergunta ida ke ha'u hakarak husu ba Ministra Finansas em exercício, ligadu ho dotasaun ida iha dotasaun jerál do Estadu, liuliu iha provizaun ida para pensaun mensál eis-titulares sira-nian ne'ebé iha hela 5 milhões iha ne'ebá, sei prevee hela iha ne'ebá. Enkuantu ita hatene katak depois de lei ne'e promulga tiha, nia implikasaun mós ba iha orsamentu, mas Ministériu Finansas sei prevee nafatin osan ida-ne'e. Di'ak ne'e oinsá, ita husik de'it iha ne'ebá enkuantu lei promulga ona, ka ita halo asaun ruma ba 5 milhões ida ba provizaun ba pensoens ba eis-titulares sira. Ida-ne'e de'it mak ha'u atu hato'o pedidu esklaresimentu. Obrigada. Entaun, maka sei responde ba ita-boot, loos duni, tanba buat ne'e mosu, Orsamentu Jerál Estadu haruka tiha ona mai iha Parlamentu, ne'e maka ita-boot sira depois, husi Prezidente do Parlamentu sei informa ba hotu-hotu, maibé husi 5 milhões ne'e, tanba orsamentu seidauk aprova, tanba ne'e maka iha proposta número 11, iha 150 mil, proposta número 17, 110 mil, proposta número 27, 200 mil, proposta número 30, 2800, proposta número 39, 300, proposta número 40, 203 mil, proposta 89, 155, 641, ho ne'e hotu, ho totál 5 milhões ne'ebé sei hasai husi Orsamentu Jerál do Estadu ne'e. Ne'e iha propostas hodi dehan katak osan ne'e hasai tiha, entaun redús 5 milhões husi tetu fiskál ne'ebé, prontu, kontinua ho tetu fiskál, mas osan ne'e hasai ba, depois, kuandu to'o tempu, sei diskute, hasai ba saida, saida, ho totál 5 milhões ne'e. Mak ne'e de'it, obrigadu. Tuirmai, señór deputadu Gabriel Soares. Obrigadu, Prezidente, i boa tarde ba Prezidente, Primeiru-Ministru, membru governu sira hotu. Iha proposta haat, iha proposta haat mak iha ne'e, proposta primeiru maka proposta númeru 21. Ne'ebé maka proposta ida-ne'e liga liu ba oinsá atu hatuur fila fali direitu ba señór Primeiru-Ministru. I ha'u admira kuandu señór Primeiru-Ministru servisu voluntariamente durante tempu naruk i la iha saláriu. Foin ita hatene katak ida-ne'e, proposta ne'e mosu, ita bele hatene momoos katak Primeiru-Ministru servisu durante ne'e sein simu direitu. Sin. Ida eis-titulár ne'e buat ketak ida. Maibé direitu hanesan membru, xefe do governu, foin maka atu hetan ida-ne'e. Ho ida-ne'e, ba ha'u la iha objesaun buat ida, i atu kaer kedas ho proposta 70, 71, 72, katak Primeiru-Ministru tenke sai ezemplu, sai ezemplár. Ezemplár ne'e maka proposta ida 21 ne'e bele komprova ona katak ezemplu loloos maka ida-ne'e. Fó an ba servisu, maibé sein saláriu. La iha vensimentu buat ida. Ida liu ba ne'e, hanesan direitu eis-titulár, i ha'u apresia tebes, ho lista ne'ebé mak ohin Exelénsia Primeiru-Ministru lee sai, kolega balun husu ba 5 milhões saida, maibé agradese tanba Exelénsia Primeiru-Ministru fó sai tiha ona. I ha'u sente katak direitu ne'ebé mak ita-boot simu durante ne'e mós, ha'u sente katak relatóriu sira-ne'e kompletu, halo saida-saida, tanba tuir proposta 70, 71, 72, ita-boot servisu, osan sira-ne'e ita-boot sira halo saida, maibé ohin Exelénsia Primeiru-Ministru relata hotu kedas ona, i ha'u sente katak ida-ne'e la iha objesaun. Ne'ebé ha'u sente katak ho esplikasaun ne'ebé klaru husi Exelénsia Primeiru-Ministru, ami haree katak proposta 70, 71, 72, proponente haree ba, arruma fila fali tiha, i ita la presiza hakat ba iha votasaun. Tanba ita haree orsamentu ne'ebé tau iha Primeiru-Ministru nian ne'e ba ida liuliu ba iha publisidade, liuliu ba iha tradusaun, ita haree ida-ne'e importante, i ba katak osan ki'ikoan ida para ke oinsá atu lori hakbiit servisu iha gabinete Primeiru-Ministru ninian. Ne'ebé husu ba proponente di'ak liu, esplikasaun klaru ona, retira tiha proposta ne'e, la presiza ita foti tan kartaun i ita vota de'it ba iha proposta númeru 21. Obrigadu. Tuirmai, señór deputadu Patrocínio dos Reis. Obrigadu, señora Prezidente. Ha'u hanoin kona-ba proposta númeru 21 ne'e, ha'u mak proponente, be ha'u hanoin la presiza atu halo komentáriu. Ha'u ba de'it propostas tolu ne'ebé ohin ha'u fundamenta ona, propostas tolu ne'ebé mai husi kolega deputadu sira husi sorin. Gabinete do Primeiro-Ministro iha ninia osan ne'e 13 e tal milhões, 3.697.532 dólar. Gabinete do Primeiro-Ministro ne'ebé nia servisu tenke komunika ho ministériu tomak, Estadu nian tomak, servisu hotu. Iha audiénsia ami husu informasaun husi gabinete do Primeiro-Ministro. Orsamentu sira-ne'e prevee para atu asegura servisu Primeiru-Ministru nian, hanesan ohin ne'ebé mós señór Primeiru-Ministru fó sai ona. Ita dala barak hanoin katak tanba Parlamentu Nasionál la iha catering, be ita hanesan hanoin katak hanesan atu subeer ida fali karik. Ne'ebé atu hanoin dehan instituisaun Estadu sira seluk ne'ebé maka iha sira-nia servisu, natureza servisu tenke simu bainaka, simu sira-ne'e hotu mós ita dehan catering ne'e hasai tiha. Sira seluk. Ha'u hanoin katak bele simu razaun sira-ne'e hotu, mas agora razaun sira-ne'e mai de'it tanba ho preferénsia katak hakarak duni atu hasai osan iha gabinete do Primeiru-Ministru nian. Ne'ebé ha'u atu dehan katak mezmu Primeiru-Ministru deklara dehan simu, ha'u husu favór ba kolega sira di'ak liu retira, tanba ami sei vota kontra. Obrigadu. Tuirmai, señór deputadu Natalino dos Santos. Sin, obrigadu. Ha'u hakarak dehan datan dala ida. Governu, wainhira atu aprezenta orsamentu, primeiru sira halo sira-nia planu. Tanba ida-ne'e orsamentu ida mai ne'e, ha'u ohin dehan tiha ona katak diskute, prosesu ne'e naruk komesa husi maiu, mai to'o outubru hodi submete mai Parlamentu Nasionál. Tanba ne'e mak ha'u dezafia kolega sira. Katak ne'e kompeténsia governu nian, governu atu halo saida, halo nia atividade ne'e halo ona previzaun. Atu lori mai iha ne'e. Além disso, ita hatene katak Primeiru-Ministru, gabinete Primeiru-Ministru, sentru da administrasaun Estadu tomak nian. Ohin Primeiru-Ministru esplika tiha ona. Ita hotu hatene katak presiza duni. Os Primeiru-Ministru la haree de'it ba nia gabinete, maibé nia haree ba Estadu tomak i liuliu ministériu sira ne'ebé iha tutela do Primeiru-Ministru. Tanba ida-ne'e la iha razaun para ita atu ko'a. I justifikasaun sira tanba de'it dehan poupansa, tanba ita dehan katak Parlamentu la iha catering. Parlamentu ne'e órgaun seluk ida, órgaun kolejiál, ita rasik mak deside iha plenária ida-ne'e, ita mak hasai tiha catering, depois ita lori ida-ne'e hodi halo preferénsia ba órgaun seluk. Iha, se ita hakarak atu tau fila fali catering, ne'e fila fali ba ita. Tanba ida-ne'e ha'u la aseita proposta ne'e, porque ohin Primeiru-Ministru esplika tiha ona katak presiza duni orsamentu ida-ne'e para depois atu bele oinsá funsionamentu administrasaun iha gabinete do Primeiru-Ministru nian. Tanba ne'e la iha razaun, karik kolega sira-nia argumentu ne'e bele konvense ami, ami sei, mas ha'u fiar katak husi bankada koligasaun ho sei vota kontra ba proposta sira-ne'e, porque proposta sira-ne'e la iha fatin, i proposta sira-ne'e ho intensaun mai atu baralla de'it, atu sobu de'it programas ka governu nian ne'ebé ke planeadu tiha ona. Tanba ne'e, obrigada, Señora Prezidente, ha'u deklara katak sei vota kontra ba proposta ne'e. Di'ak liu kolega sira retira tiha. Tuirmai, señór deputadu Romeu Moisés. Obrigadu, Prezidente. Boa tarde ba meza, boa tarde ba Exelénsia Primeiru-Ministru ho membru governu tomak. Atu hato'o iha fuku ida-ne'e, pela primeira vez, hoje, 2026, ha'u halo intervensaun ba iha debate espesialidade. Tanba ba Primeiru-Ministru nia orsamentu, gabinete Primeiru-Ministru, ohin proponente sira ida rua mai husi Komisaun A. Tempu ne'ebá, kuandu ita halo audiénsia, hetan esplikasaun klaru, maibé, afinal das contas, debate ne'e debate polítika, tanba ne'e mak hakarak perturba diskusaun uma iha Parlamentu ida-ne'e. Atu hato'o de'it, Primeiru-Ministru reprezenta órgaun governasaun ida-ne'e nian. Ita-boot sira tuur-tuur halo proposta la iha baze fundamentál. Ita-boot sira-nia proposta ne'e mais polítika, politizadu. Ita-boot sira hakarak otak-atik sistema ne'ebé mak iha. La iha fundamentu. Para mais, deputadu sira kleur ona iha uma fuku ida-ne'e. Halo proposta la haree ba realidade. Ha'u husu ba deputadu opozisaun sira. Sekali-sekali ita-boot na'in hira bá halo vizita iha gabinete Primeiru-Ministru. Bá haree. Haree kadeira sira iha ne'ebá, meza sira iha ne'ebá. Ne'e ida. Ita-boot sira na'in hira hatene dehan katak xefe governu ne'e reprezenta Estadu. Kuandu simu vizitante ruma mai husi nasaun rai-li'ur, ita-boot sira hasai hotu orsamentu ida-ne'e, tanba de'it hanoin ne'ebé mak ki'ik liu. Hanoin boot ba, ita-boot sira la presiza halo proposta. Hanoin ki'ik nia konsekuénsia mak hanesan ne'e. Ita-boot sira tenke hatene, pela primeira vez iha tinan ida-ne'e foin ha'u haree bankada opozisaun, maun-alin Fretilin sira halo proposta hasai orsamentu gabinete Primeiru-Ministru nian. Diminui. Señór Primeiru-Ministru, ita-boot bele simu proposta ida-ne'e, maibé bankada governu sei la aseita. Bankada governu sei la monu iha manobra polítika bankada Fretilin nian. Ami sei komitmentu, Muito obrigado, sei defende orsamentu OJ 26 nian. Tempu sei iha? Obrigadu. Ha'u husu para ita kontrola tempu, senhores deputados, ho seriedade. Ne'ebé tuirmai, señora deputada Cedeliza Faria dos Santos. Muito obrigada, Prezidente. Ha'u primeiru hakarak dehan hanesan ne'e. Baibain ema dehan kuandu ema ezekusaun ne'e di'ak, ita la presiza atu ko'a kada liña ministeriál ida. Primeiru-Ministru nia ezekusaun to'o data ohin, se ita la inklui kompromisu, atinje 85,4%, maibé se ita inklui kompromisu, to'o agora atinje tiha ona 86%. Signifika ninia ezekusaun di'ak. La iha razaun ita atu hasai tan osan husi ne'ebá. Wainhira ha'u kompara OJE 2025 no 2026 ba Primeiru-Ministru ninian, halo tiha ona redusaun ba Primeiru-Ministru nia orsamentu. Ho ko'a ona montante 186.870, ou persentajen karik ita dehan 5%. Signifika Primeiru-Ministru redús tiha ona ninia orsamentu wainhira kompara ho OJE tinan agora no tinan oin. Agora, haree fila fali ba proposta sira-ne'e, ha'u hanoin, proposta númeru 21, ita sekunda ho proponente, no ha'u konkorda. Haree fila fali ba proposta tolu seluk, wainhira ha'u halo totalidade ba proposta tolu ne'e, ita atu hasai kedas 563.219 husi gabinete Primeiru-Ministru nian. Persentajen karik 15%. Ne'e boot loos tiha ona. Tanba ho orsamentu ida ki'ikoan ida 3,7 ne'e, ita bá hasai tan ne'e, ha'u hanoin ita halo kálkulu finansas nian ne'e husi ida-ne'ebé. Agora, proposta númeru 70, ohin Primeiru-Ministru esplika klaru tiha ona, baibain outro servisu ne'e, tradusaun, buat seluk-seluk ne'e, tau iha ne'ebá, i montante ida-ne'e mós la boot ida, 466.447 ne'ebé mak ita-boot sira hakarak hasai tan. Ha'u konfuzaun entaun, wainhira ha'u lee proposta númeru 71, ita-boot dehan atu hasai osan ho montante 149 e tal ne'e, husi servisu profisionál, maibé hasai fali husi bens de servisu. Ita halo alterasaun tiha ona ba LEO ne'e, ne'e selu fali asesór, fali funsionáriu kontratadu sira, nia tau iha saláriu vensimentu. Esplikasaun ne'e dehan atu hasai husi, selu hasai husi malae sira ba timoroan, maibé hasai fali bens de servisu ne'e mak ha'u komplikadu. Entaun, ha'u hanoin katak proposta de 71 ne'e, tuir ha'u ne'e la iha dalan duni, i 72 ha'u hanoin Parlamentu ita tinan kotuk ita aprova 10.000 ida para tau ba ita-nia catering. La'ós de'it momentu ita halo duni proposta ita hasai sekretáriu jerál nian tau ba baibain ita mós halo hela fingir be atividade iha liur ne'e ita uza ne'ebé la'ós de'it Parlamentu ita la iha liu osan ba catering, ita iha natoon hela. Ne'ebé la iha razaun ida para ita proposta númeru 70, 71, 72 ne'e, ha'u hanoin di'ak liu retira tiha, maske Primeiru-Ministru konkorda hela, mas ba ami la konkorda ida tanba iha buat balu mós sala hela tan. Foti fila fali husi kategoria ida ne'ebé mak la loos, ne'ebé di'ak liu ita vota kontra tiha de'it. Obrigada. Tuirmai, señór deputadu David Dias Ximenes. Prezidente, não sou proponente, mas posso falar? Obrigadu, Prezidente. Ita diskusaun, ita halo debate kona-ba ita-nia orsamentu. Orsamentu ne'e ita-nian hotu. La'ós dehan katak governu ninian, la'ós dehan katak opozisaun ninian. Maibé ita-nian hotu. Maibé saida mak halo ita para ita ko'alia? Ita hotu-hotu ta'uk, ita hotu-hotu ko'alia kona-ba buat ida be presipísiu fiskál. Agora, presipísiu fiskál ne'e ita haree hela. Oinsá ita halo poupansa ne'e mak ita fó hanoin ba malu. La'ós ami buka fali populizmu iha ne'e, ka manobra polítika iha ne'e be. Manobra karik ita atu manobra sé? Ema be tuur husi oin ne'ebá ne'e mesak polítiku hotu de'it. Ami atu manobra fali oinsá? Ita fó hanoin ba malu. Primeiru-Ministru, ha'u hanoin orsamentu ida be hasai kedas 15% ne'e, señór Primeiru-Ministru. Ne'e, señór Primeiru-Ministru, ohin hatán be, ne'e bele ko'a. Ko'a oinsá? Halo atendimentu ita-boot nia gabinete ne'e, mai kobra ami deputadu sira mak lori ba ka oinsá? Ne'e, señór Primeiru, ha'u nunka husu señór Primeiru-Ministru atu responde, mas ida-ne'e, pelumenus señór Primeiru-Ministru responde. Osan ida-ne'e ne'e, mas señór Primeiru ba ha'u maka xefe suku, xefe aldeia. Ida-ne'e, osan ida-ne'e ba ha'u ne'e, ó bá tuur bá. Mas koitadu ida-ne'e fatin ida-ne'e, ne'e sé mak atu bá? Sé mak atu bá tuur fali ita-boot nia fatin hodi jere buat sira-ne'e? Ita-boot karik ukun ona haree osan ne'ebé mak agora aloka ba ita-boot nia fatin. Uza didi'ak osan ne'e para atu nune'e preparasaun ba 2028. Sei manán. Ne'e Olinda mak ko'alia. Sei manán. Ne'e mehi, ha'u mehi, semana liubá kotuk ha'u mehi hanesan ne'e. Mas ita-boot hatán fali dehan katak be osan ne'e ko'a ne'e, ko'a ne'e, ko'a oinsá? Mimpi di siang bolong. Iya, mimpi di siang bolong. Ya, saya juga bilang mimpi di siang bolong. Tapi señór Primeiru-Ministru rasik atu ko'a ita-boot nia osan, ita-boot oinsá, nia hanoin oinsá. Ita-boot atu bá fali ne'ebé, ami mak atu bá tuur fali. Señór Primeiru-Ministru, buat ida ne'ebé orsamentu ida-ne'e, orsamentu Estadu ida-ne'e, ba ita povu, ba ita povu tomak, liuliu ita-boot la'o bá fatin ruma mós, ita-boot sei lori osan tau netik iha kareta laran lori la'o. Iha ita-boot nia gabinete mós atendimentu ita-boot nia fatin barak tebetebes. Ne'ebé liuliu ita-boot ne'e liu di atas ne'e leten aas bá. Osan ida-ne'e ha'u haree uitoan hela. Mas ha'u ba ha'u ne'e ha'u nunka be husu osan ita-boot para atu bele gasta ba ida-ne'e. Naran katak gasta ba ita-nia povu atu nune'e manán iha eleisaun 2008 para la'o nafatin ba oin. Ita-boot mak ha'u hakarak ita-boot mak kaer ukun nafatin. Tanba dezenvolvimentu agora la'o kapás loos. Mezmu ke ami-nia krítika, mas ita-boot nia servisu ne'e la'o kapás. Liuliu ba membru governu sira-ne'e. Naran katak orsamentu ida-ne'e aloka ona ba ita-boot sira, ita-boot sira mak tenke jere halo didi'ak atu labele iha korrupsaun, labele iha buat hotu para ema bele foti ita-boot nia oin. Ha'u apela ba ministru sira-ne'e, membru governu sira-ne'e, karik orsamentu ba ita-boot sira simu, hala'o didi'ak hodi foti ita-nia Primeiru-Ministru nia oin ba leten, labele halo moe señór Primeiru-Ministru. Labele dala ida ita-boot dehan fali ba atu hasai ba, hasai husi ne'ebé? Buat ne'e kompletu tiha ona, ita-boot nia fatin ne'ebé lori mai ne'e, agora mai ne'e de'it, ita-boot ko'alia fali oinsá ne'e ha'u la hatán. Ha'u vota a favór. Obrigada. Señór Primeiru-Ministru, tempu ita-boot nian são 24 minutos, tanba oito deputados é que fizeram a intervenção, ne'ebé halo. Halo ko'alia barak atu responde ba señora Olandina, katak ita diskute orsamentu, la halo kampaña ne'e. Favór ida. Não, tenke fó ba proponentes ne'ebé maka retira ka lakohi, kan determina. Ne'ebé ninia sekuénsia mak ne'e, ne'ebé senhores deputados, ida 21. Be ne'e liu tiha ona ne'e, ainda quer intervir, ainda tem um pedido. Senhor deputado Luís Roberto. Lae, Prezidente, ha'u atu, ho hi'it liman ne'e, ha'u atu konfirma de'it katak ohin ha'u foti liman atu halo intervensaun, lae. Komu la konvida ha'u ne'e, mak ha'u halo krítika ida ba meza ne'e. Ne'ebé husu ba tékniku ne'ebá, kuandu ita ami hi'it liman kotuk ne'e, mais ou menus haree mai kotuk uitoan. Obrigadu. La iha ne'e, ita-boot nia naran, ha'u iha matan rua de'it. Ne'ebé ha'u husu deskulpa. Senhor deputado Luís Roberto, se hakarak ko'alia tem 3 minutos para falar. Ha'u husu deskulpa ba señór Primeiru-Ministru, por favor. Obrigadu, Prezidente. Halo intervensaun ba 3 minutos ninian. Iha ne'e ha'u halai liu ba iha proposta númeru 71, 72. Orsamentu ne'ebé mak ita aloka ba iha gabinete do Primeiru-Ministru nian. Karik proposta ida-ne'e tuir proposta ida-ne'e mak hato'o ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, Sua Exelénsia Primeiru, governu rasik simu, xefe do governu simu ne'e, simu atu redusaun ba ida-ne'e. Maibé kuandu haree ba kapasidade servisu iha gabinete Primeiru-Ministru nian, kuandu presiza duni, presiza duni para atu osan ne'e mantein, ita mantein. Problema ida-ne'e, Exelénsia Primeiru-Ministru atu, ne'e mak atu ezekuta, la'ós ami. Maski bankada governu defende, maibé órgaun ezekutivu rasik simu atu redusaun. Segundu maka ba iha 72 nian, kona-ba rúbrika de catering nian. Loos duni katak kuandu ita dala barak ita ko'alia kona-ba ita-nia fundus ne'e ida de'it, dala barak ita hakilar kona-ba poupansa, maibé de vez em quando ninia implementasaun mós de vez em quando ladún tuir saida mak ita ko'alia. Poupansa la signifika ita atu kesi an, maibé halo redusaun uitoan-uitoan. Ezemplu, hanesan Parlamentu nia fó. Na'in lori bukae mai han iha na'in ida-idak nia bankada. Ne'e di'ak hela. Maibé kuandu labele hasai hotu tiha fila fali para atu halo atendimentu públiku ruma ba iha ita-nia baneaka ruma husi rai liur, labele prejudika ba iha gabinete ida-ne'e rasik, Primeiru-Ministru ne'e rasik. Ne'ebé ita halo redusaun ne'e kuandu uitoan-uitoan de'it ne'e normál hela. La signifika ita halai totál ne'e mak la di'ak. Mas redusaun uitoan-uitoan merese para atu hasai. Ne'ebé ba ha'u, ha'u apresia ba proposta rua ida-ne'e. Kuandu governu simu. Obrigadu, Prezidente. Então, distintos deputados, permite, são nove deputados, ne'ebé são 27 minutos ba governu para atu hatán ba preokupasaun. Já respondeu e agora oportunidade para proponentes sira atu determina, retira ou mantém. Para ita bá vota. Ha'u fó ba proposta 21, proposta 70, 71 e 72. 21, avansa ba votasaun. Obrigadu. Ok. 70, 71 e 72. Ha'u rona, ha'u-nia hanoin ne'e kuaze hanesan Primeiru-Ministru. Agora be, Primeiru-Ministru maka bankada governu maka kontraditóriu fali. Ne'ebé ha'u rona mak Primeiru-Ministru, Primeiru-Ministru dehan simu, oke, ba votasaun mak lakon la ba tira tanba sira mak hakarak. Ne'ebé ba ha'u la retira tanba ha'u rona Primeiru-Ministru konkorda. Agora sira seluk mak la konkorda, ne'e entaun ita vota lai mak sira la konkorda la ba tira. Tanba ha'u la retira, ha'u la retira, redús de'it. Ne'e ohin Primeiru-Ministru hakarak. Agora se hakarak ne'e ba votasaun, ha'u la retira nia proposta, ba votasaun. Distintus deputadus, prepara ba vota ba proposta númeru 21. Foti kartaun para todan, senhores deputados, lalais uitoan. Muito obrigado. Bingung. Resultado da votação ba proposta número 21, a favor 42, contra 0, abstenção 22. Hodi nune'e proposta 21 pasa. Ita hakat ba proposta número 70, quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba proposta número 70, a favor 26, contra 37, abstenção 1. Hodi nune'e proposta número 70 la pasa. Tuirmai, proposta número 71, quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação da proposta número 71, a favor 26, contra 37, abstenção 1, proposta 71 la pasa. Tuirmai, proposta número 72, quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba proposta número 72, a favor 26, contra 37, abstenção 1. Hodi nune'e, proposta número 72 la pasa. Distintus deputadus, ha'u sei haree kontas ne'ebé halo ba. Ya, espera, tem que fazer contas, mais os 62 mil, ne'ebé nia totál hira? Por favor. Tékniku sira bele haree iha sala konferénsia ninia totál hira. Tanba ha'u-nia númeru ne'e ladún moos be ha'u labele iha kalkuladór, ida bele ajuda hela. Distintus deputadus. Saláriu, totál saláriu ho tan 62 mil, 1.222.478. Agora, totál jerál, três. Salárius vensimentu. Señór Primeiru-Ministru, se permite, ita bá totál de'it. Tanba ita hatene katak adita iha salárius e vencimentos. Klaru katak se iha dúvida, aban-dadeer ami lee hikas fila fali. I ita bá de'it nia totál. Ne'ebé são 3.759.532. 700. Nia totál globál. Não, totál globál. 697. Ita dehan ne'e loos. 3.759 mil. 532. Obrigada. Entaun, distintus deputadus, ita vota ba totál globál Primeiru-Ministru ninia orsamentu são 3.759.532. Ne'ebé prepara ba vota. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Ho aditamentu 62 mil. Muito obrigado. Distintus deputadus, totál globál da votasaun ba totál globál do Primeiru-Ministru nia orsamentu, a favor 41, contra 0, abstenção 23. Ne'ebé Primeiru-Ministru nia orsamentu pasa. Distintus deputadus, iha ne'ebá indika 17:50, ha'u hanoin uma maratona ke ita ohin hahú husi dadeer, se permite ita suspende ita-nia atividade ba ohin loraik, aban mak ita hahú hikas iha tuku 9. Muitíssimo obrigado, Senhor Primeiro-Ministro, distintos deputados, aos senhores membros do governo. Audiénsia tomak, muito obrigado. E até amanhã. Telespetadores iha live YouTube RTPN Timor-Leste, no mós Rádiu Parlamentu Nasionál, iha frekuénsia 92.9 megahertz. Ida-ne'e mak ninin husi ajenda númeru 188 para sesta barra terceira.